Wafeheni tangata kune oona ai whare tariwhanonga goia koe Oholei Beach Resort kia si Manakami ke lava mai ke kamata ke tau pōkalama haloto pe tene hoka taipe whoki o whawhawhunga ai 8 minista o pot ngawe tak mamata i ane whahoko halea talitari. Hiri goia te u whawheloa ki atu ai kau whamau ke konga uruaki goia pōkalama o ahoni pea ko whatawange te tau hokhoko pehe atu ai pe he oku tōtokolahi ai kauwhi auhi koia I he whiawhini. Ladies and gentlemen, I welcome you all to the Queen Salota Memorial Hall for the singing and floor show competitions. We have about 40 competitors for this evening's program, so bear with me if we don't finish until about 1 or 2 in the morning. I'm sure that's all part of the festivities. I'd now like to invite Mr. Simanakami, the owner of Oholei Beach Resort and a member of the Tonga Tourist Association, for the opening prayer, as well as the welcoming remarks on behalf of the Honourable Minister of Tourism, Malom. Te uhufanga e ngai whakatapoko o si awhaki, ka e whai ere vai whatungia o tutuni au e minista ke urere mai o whai. Ko wakai ake pe koe tui kutau mea I hau eki. Lau ilo he tonga o toa koe ka veinga koe e tau. Wike hei lala koe beautiful tonga. Tō atu. Ka te umalanga, a koe ki ire hano no te ulau I atpe ki vesi folofola. Tohi koe a au raksione, vahe wha, vesi fitu mo e valu mo e hiwa. E kainga o whenga, ke tau whe o whaaki kia te tau tolu. He koe o wha, o ku meihe o tua. Koe a kotoa pe o wha, o ku ne ilo ai o tua. Ka koe a kui kai o wha, o kui kai te ne ilo e ai o tua. He koe o tua ko ofa. Na I kai koe tau laki ofa ki he o tua. Ka koe a nai ofa ki te tau tolu. O whaki e ne mo ui, koe ui ke tau mo ui ai. 1 John chapter 4, 7 to 9. Beloved, let us love one another. For love is of God, and everyone that loveth is born of God, and knoweth God. He that loveth not, knoweth not God. For God is love. It's not that we love God, but God gave His only Son so that we could have eternal life. Let us pray. Ke tau lotu. O tua mafi, whawhetai ke te koe, e whiafi koe. Whawhetai ho omi e whainga mari e ke te mautolu. Ke tuku taimi mai ke mau ilo ai hala ki he awhiana. Ko e kawenga wike hei lala koe ni. Ko ha tonga whakaafu ofu. Neui e Captain Cook e tongani. Ko Friendly Island. Pe koe otumotu anga o wha. I he kakaia na te kai ke nau ilo e awhiana. Ko mau anu ho o wha he kua ngana. He kua hake mai lotu whakaristiane. Tā kua whekau mahu inga taha ia. Ke mau whi o whaaki. He koe otu ako ofa. Pei kai te mau lava mautolo o whi o whaaki ta mai. Koe o whai ako koe nā ke whai. Koe mea te mau o whai. Koe mau tari ho aloa sisu kaisi. Mo oni I ho mau loto. Mau alu mo iahe aho, mo e po uri, hapotu pe te unofa. Pea te aia te ki mau tolu ahe ofa. Pea toki ui mo oni e whonua. Ko e whonua whakaf ofa tonga. Pea mo e kakai ofa. O lotu ke a whiona, ke tāpua ki e si kakai, o mea mahi aho. Pea whoki mau whakawhe whalanglangi, Brittany,
foi maono pe fo ke fana wa ho ek te bo wa me tuita fa pula pe fo ke taine princesi pe fo ke ma minister o kai ko ki ngau e fai ngafua ai ngau e ni minister ke tak mamata ta po ki ia angeha hivi mahaloto ke ne falala ki te koe kai ma a me ko toa na mai mahaloto ke kau he mau ki por kalama kai tau te fito pe famalo ki o ofa fuaki o alo lolo tonga e mau fai ang hala ko ke fuaki ke mau uia whakawheta i a ofa pe ta taki ho lau mari e pon mau kore ko toa eni wafa pe ho alo ko sisu Christ amen te ufanga pe ai whatapu ko sa whaki ka watu ele waki lea tartari ko pawe ko au ko motu a sevaniti fai fatongi na te ki faha lea tartari te mai ka ko tu ni pe au ko ia ko atu hene fa malo make ai minister peke potunga o tak mamata prestene ka ta tak mamata so saya mo hau pe fo ke ka me mi pa peke komiti ko ia wike he lala ho fie frato ki lalo princess tahine lupe pau ke me mai ke fralang lang po koen me fokenia bo ame tuita fa pula pe fokia Britney fui maono ko miss he lala tau to ko peta to ke miss he lala os foka ofa be ki motoro ho e ki ko to me ma he pon be ki se tau kai nga tonga ko e por kala mai amana ki tau kamata pe ha ko famalo se mo me mai hange be ko e ka venga ko e ko falere ake wike he lala he tauni ai ko ka venga he tau ko tonga beautiful tonga pe ko tonga fa ofa moi lo kainga tonga fere a feitu fa ofa ke o kia ho tau kainga e Australia wa feitu ko Gold Coast mai matatahi ko e ke ofia tonga ni kia moi ngai fare ka mo ilo me te tau lava ai ke ha fa ofa tonga ko tau loto wai himi Maria e Wesiliana himi Christmas pe ko himi fika ni ma no wa ni mangea no wa vesi ko no ni ma pe ai tamasi o Nazareti ke hanga ki au ko to anga hala whakarieria wha ka ko loto en ke hu o tokai pe hoko heaven hoko ai anga kai kainga tonga mo ilo ko tonga whakafofa oua ka pau e whakafe a si soki o loto o ilo ho alu lo mone lau ka e punake ko hoku ofa anga koe sisue ta tau takanga piki mape hapotu bete uiai he wike hei lala pe whare whakamana tu pe te ui o horei pe pā koe ai tawina te ulata pe kata iai sisue o vātu ka te tumotou kaina o whakatau mau ha pō whawewhia au pita God bless you. Whapalo kia si mana pe mo lot kamata ka wafo ki ai lea taltari o e whiawhini. Tau hokat mua ki hono whawheloa ki atu ai kau whamau e pō kalama o e whiawhini. I konga ulu aki ko e whiauhi sivi hiwa ia ai e ngahi hiwa solo ka umaafo ki ai hiwa tiweti. Pea mo ngahi, pea mo ngahi hiwa whakakulupu, ai ko konga uluaki ia. Ai ko kau whamau ki konga uluaki ko ia o e whiauhi hiwa o e whiawhini. Ko e tarekita o e Atanisi Institute, ko pikai ko sola ia ki he malae o e musika i tongani, mo kataki o talitalelei a Sisiu no Helu.
O ku loltonga hoko ko e whaia ko musika i apiaki o ako maalunga o lia hona pe ngahi taulahi na e whakaunga tamaki ngahi whiauhi whaiva i Hawaii. Ka ko ene ngau e tūki mua ko hoko ko whae kia whānau tō hongo fulu. Ho eik mui ka inga mo taltalele a lupe funaki piena. Pea ko e whamau whigatolu i he whiauhi sivihiva o e ahoni o kui kai ke toi whemau ke toi o atua hono pui pui tua. Ladies and gentlemen, Joey Mataele. Ko e sea o e kau whamau i he wike kātoanga koia o wike heilala ngahi taulahi. Ko ne whai pōpōua a ngahi pōkalama ko toa pē wike kātoanga heilala ka umaa ngahi kātoanga koia a Galaxy. Mō kātā ki o taitalele e tahine ko Salote Lupe Pau o Taione. Ko ongo ātita i he ngahi ngawe whawhamau koia i he wike kātoanga o heilala. Me he pot ngawe ngahi ngawe lalahi. Sao si diang tau ka mafoki a sao si fatukala. Ko mau mali e ai kaunanga kene tafmala e i he tau whiau hihiva koia solo category i he whiawhini. Ka tukumua ke whahoko atu ai ngahi mga tuunga o ku whahoko ai hono whamaka o e kauhiva i he whiawhini. I he solo category, ko e raki mātuunga, ko e leo whakaofa-ofa, kau māwho ke tau kei hiva pia moe mataka kai. Mahino ko ia ai puaki lea, pia moe mauloto o e lea ko ia o hiva, pia moe whai taha ai hiva, pia moe mea lea. O ki ai whoki ai mātuunga ki he teunga ko ia o e toko taha hiva, teunga lelei, pia moe tau, pia moe hiva, pia kene toho aki i e tokanga ko ia ai kakai. Hei kai ke uto e whaloloa, kai tuku ke tau kamata e pōkalama o e whiawhini. Mō kātā ke o taitalele Maria Betty Fatai, tau hiva mei Kolofo'ou. O ku mui mui mai pē a ene kui, a kālisi, ko e pōpou ki he pōkalama ko ia o e whiawhini. The first competition, the first competitor for the solo category this evening is 9 years old from Kolofo'ou, Miss Maria Betty Fatai. Just let me say how much I love you. Let me speak of your mercy and grace. Just let me live in a shadow of a beauty. Let me see you face to face. And the earth will shake as the word goes forth. And the trouble and fall.
Fatai, 9 years of age from Kolofo'o, our first competitor for the solo category of the singing competition for the Miss Heilala 2016. Whamalo atu kalisi malo apito ai to popo pa moe kaumai ki po kalama whiauhi sivihiva ko ia o e whiawhini. Ko tu I he taimini o ku toko hongfu mawalu ai kau whiauhi ko ia ki he whiauhi hiva solo I he whiawhini. To hongfu mawalu ia ko tiweti, kau tiweti e toko nima, kau maafo ki ai hiva kulupu e toko tolu. Floor show e nima, pia moe ko floor show me taki kulupu e nima I he ngahi konga o e whiauhi kotoa pe. Ko ia kola pe ke mo whahako mai, wawe pe tau po kalama loloa ai po. Kei whahako ko ia ngaue ai kau whamau, ki he whamaka ai hiva ko ia a Maria Betty Fatai tau hiva me I Kolofo'o. Whamalo atu heni ki he Fiji Airways, kau mahafoki ai Real Tonga pe moe Palu Aviation Limited. Ki kau taha whetutaki a Tonga Communication Corporation, kau mahafoki ai Digicel Tonga. Ki he banke ko ia Bank of South Pacific, kau mahafoki a Mr. Yo pe moe MBF Bank. Ki he Home Gas and Tonga Gas, kau mahafoki a Saya Moe Hau pe moe Lomaile Lodge. Ki Robert Matthews pe moe Tonga Power Limited, pe ki he Bai Tonga Maid ko ia ai pot ngaue ai kakai pe moe whiwhakatau aki. Whamalo atu foki ki he Yummy Treats kau mahafoki e 5-star finances, ngahi taulahi e whaitokonia ko ia ai whiauhi ko ia e po kalama wike katoanga o Heilala. Ko e whikau ai ni e whiauhi ko ia hiva solo, Josh Vea, Tawofu Mavalu Me Hakame. The second competitor in the solo category of this evening is Mr. Josh Vea, 28 years of age, from Hakame. Rolling, rolling, rolling on the river. I left a good job in the city, working for a man every night and day. And I never lost 1 minute of sleeping, worried about the way things might have been. A big wheel keep on
28 years of age from Hakame with his version of Rolling in the River. Joshua tawufu mavaluia me Hakame pe mo e foi fácil koia go rolling in the river. Ko e ngahi whamelmela penia o e toenga ko ia o e pōkalama o e whiawhini. Ko ia e ki he matanga mo te paspasi mai a Josh Vea me Hakame. Ne te mai ai whika tolu ko Nanse ke Pakauwaka, hoka mai ai whika wha ko Katrina Manu. Pea mo i whika nima ko Toa Palei, ke tau hoko pe ai Pōkalama, kai kata pe o tukuangi ha whainga mali ke kau wha mau, ke wha hoko ai e nau ngāwe, ke mau, ki mua patau hoko atu ki he whika tolu. Ni ihi koia o te keki o maho mō whasi ki ta whaki koia e DJ i he kau solo category kau mafo ke tiweti pe mo ngahi kulupu hiwa mō kataki o whawhiof mai ki a Olini kau mafo ki a Andrew ke whakakato ai ngahi ngawe koia. Ko e whikatolu kua ni he Stacey mei whahewa Nanse ke Pakauwaka mō kataki o Tatari Lele. If I should stay, I won't only pick your way, so I'll go. But I know I'll think of you every step of the way. And I will always love you. Will always love you. My darling, you. Bittersweet memories. That is all I'm taking with me. So goodbye. Please don't cry. We both know I'm not what you need, and I will always love you. Will always love you. I hope life treats you kind, and I hope you have all your dreams and I wish you joy and happiness. Part of a voice, I wish you love.
Mei he toa hola mei whahewa, nan se ke pā kau waka koe whikatolu ia i he whiauhiko ia, sivihiwa solo i he whiawhini. Aia hange koe ne ulau ki ai ane nai koe whiauhi sivihiwa solo o kui ai ai toko hongo ful mā walu i he whiawhini. Koe tiweti o kui ai ai kau whiauhi ai e tiweti ai e nima. Pea koe hiwa ngahi kulupu, koe tuhe taimini kua holo mehe ni mā ki ngahi kulupu pe e tolu. Koe ia ko tui pe ki ngari lo loa pe e whiawhini, kau sai pe ku wawe pe ai hoko mai koe ia ai kau hiwa. Whamaloa tai pe foki ki he le tio koe ia a Katarina pe mo makatohi ki Broadcom 87.5 FM. Katrina mano i whunga Stacey i he taimini. Koe whikawhaia i he whiauhi solo i he taimini. Aia koe tō taha ono whakatoa. Pea ka lawa e hoko atu ki he tiweti. O ku kawai pifoki mo nau mau e loto e matanga i he whiauhi koe ia e whiawhini. Mei ko tō tolu koe ki mu au nau mei awalista tau pe ka koe whamau anai hilianga e whiauhi koe nei. So much misery. I will not make the break that you did. I will lay you. I learned the whole way to never let it get that far. Because of you, I never strayed too far from the sidewalk. Because of you, I learned to play on the seaside so I don't get hurt. Because of you, I try to find the heart just thought everyone around me. Because of you, I am afraid. I lose my way, and it's not too long before you point it out. I cannot cry because I know there's weakness in your eyes. I'm forced to fake a smile alive every day of my life. My heart can possibly break, and it wasn't even cold to stop with. Because of you, I've never strayed too far from the sidewalk. Because of you, I learned to play on the safe side so I don't get hurt. Because of you, I find it hard to trust not only me but everyone around me. Because of you, I am afraid. I watch you die, I heard you cry every night in your sleep. I was so young, you should have known better than to lean on me. You never thought of anyone else, you just saw your pain. And now I cry in the middle of the night for the same damn thing. Because of you, I've never strayed too far from the sidewalk. Because of you, I learned to play on the safe side so I don't get hurt. Because of you, I tried hard to fall in anyone asleep. Because of you, I don't know how to let everyone in. Because of you, I find it hard to trust not only me but everyone around me. Because of you, I am afraid. Because of you. Because of you. Because of you, I'll never stray too
far from the sidewalk. Ko Katrina Manuia, ta o full mataha me longolongo. Loto ngā ko i apia ko wha business ko ia o e sangato so se fo. Katrina Manu, 21 years of age from Longolongo, currently studying at St. Joseph's Business College with her song, Because of You, I'll Never Stray Too Far from the Sidewalk. Kataki o te teu mai a toa palei, tau toltaha me hakame, kai uma afoki a baby tutuu, tau wanoa me havelu loto. Whahoko mai pia me he kau whahoko koia o e whiawhini, utika ki a whetutaki mai pia me a baby tutuu, ka pau o osi iai I he tua Stacey a baby tutuu, kataki o whetutaki mai ke whahawhe mahino aki. Whiga whitu ko Anne-Marie Fatai, me kolofo o. Tupe mua ha whainga maalie ke whalabalava e ngaue ai kau whakamau I he whiawhini. Whamalo ai pe ki he whapanga ko ia ai wiki katoanga e Heilala. I he Heilala Elite ko e Fiji Airways ka maafo ke Rio Tonga mo Palo Aviation Limited, Tonga Communication Corporation pia mo Digicel Tonga. I he Heilala Platinum aya ko pale paangaya pangai ni mafe pia mo ngahi tokoni in kind ko Bank of the South Pacific ka maafo ke MBF Bank, Home Gas pia mo Tonga Gas pia mo Low Maile Lodge. Ko I he Stacey I he taimini a toa palei tau torung fumataha me hakame tena hiva ia to hiva ko ia a Ronan Keating, This I Promise You. For you, from this moment on, you can stop me shit. Closer than before. This is forever. Make this vow to you. And I look in your eyes. All of my life is before me. And I'm no more. Promise you. My darling, this I promise you. This I promise. Promise you. 31 years of age from Hakame with Ronan Keating's song, This I Promise You, Toa Palei. Ko Toa Palei ia tau torung fumataha me Hakame, pia mo hiva ko ia a Ronan Keating ko This I Promise You. Teu teu mai I he tua ko ia o Toa Palei, a Anne-Marie Fatai, aia koe kātaket peki kau whamau o ku te kiai ki au mai ai whika ono a baby tutu ta ua noa pe mei haweru loto. Te tau hokolewa ki e whika whitu ki a Anne-Marie Fatai, kātaki pe kārisi o ki taritari pe ai I he whunga Stacey, e te wangi pe a whainga mali e ki e kau whamau ke whakakato a enau ngā we. Aia o ku ikai ki lava mai I he hoko koina po kalama a baby tutu, pa te tau hoko lewa ki e whika whitu ki a Anne-Marie Fatai, tau hong fulmaua pe mei kolofo o. Teu mai ai whika wako ke whika hiwa ko Andrew ai taimi. Whamaloa tai sa koula ko ia o wiki katoanga e Heilala ki he Tonga Power Limited, kau mafo ke Buy Tonga Made, ki he Yummy Treats, kau mafo ke 5-Star Finances, ki Broadcom 87.5 FM, kau mafo ke People's Republic of China, pe mo ngahi tokoni whapaanga katoa pe
I he pōkalama wike katoanga ko ia o hei lala o kai ki ngata pe he ta unika i ngā hita o ko ia kua mahiri atu. Kua mau maali e ai kauwha mau. Whika fitu o e fia fini ko Anne-Marie Fatai tau hong full mau a me Kolofo O. Contestant number 7 this evening, Anne-Marie Fatai, 12 years of age from Kolofo O. See the way he walks into the room and then he speaks. So sweet, every word from his lips. He loves me. Hear the way he sings and the way he drums his instrument. The way he jams and the way he treats his family is funny. I know he loves me. Although love's been super complicated, just play this song when you need a little lift. Cause baby, I'm writing you this simple love song. After how long, baby, I'm writing you this simple love song. Still can't get enough, even though the times are rough. Boy, not a trip, man, because you're not around, but it's okay, babe. You gotta get it, baby. I'm gonna hold it down for you, gonna scream it loud for you, focus on myself for you. You know that I would die for you, baby. I know it's crazy. Though love's been super complicated, just play this song when you need a little lift. Cause baby, I'm writing you this simple love song. After hello, baby, I'm writing you this simple love song. It's funny how hard not to tell the truth in so many ways. Been feeling for a while, but I never had the time. Now I'm here to say, yeah. I'm writing you this simple love song. After hello, baby, I'm writing you this simple love song. Simple love song. Simple love song. Simple love song. Anne-Marie Fatai, tau hong full maua me Kolofo O. Tatake at pe e ene kui kalisi. Malo apito ai popo ki he pōkalama ko ia o e whiawhini. Malo apito ana hono whakau mai e whanau ki he whiauhi sivihiwa ko ia o wike katoanga o hei lala. Ko tui pe o ku ia pe ha whakaukau ai pot ngau e takmamata pe amu flau e wewa. Toi hoko hoko ato e ngahi whiauhi pe he ni ke langa hake ai tare niti ko ia o e whanau. Aia ko e hangi ko ni ulawe ki ane nai, na ke lava mai a baby tutu, aia ko e te tau nanau hiki dewa ki he whika fitu, ki a Anne-Marie Fatai, pe mei Kolofo O, teu mai i he taimini a Salote Langilangi Senturi, tau o full maua pe mei Popua.
teu mai I he tua o Salote Langlangi Centuri a Andrew Prema tau hong fulmani ma mei maofanga aia koe fika hiwa ia pe mo fika hongo fulu ko vai ataka waka tau hong fulma walu pe mei fa hefa Whawhiwhia apito ai tolahi ai kau mai ki he pōkalama whiauhi sivihiwa solo ko ia o e whiawhini. Salote Langilangi Centuri. Salote Langilangi Centuri oku Mukadaki o taltan lele mai a Salote Langlangi Centuri ta o fulma ua mei popua. Tupe mua ha whaingamali e kau technician ke nau whakakato e ngawe koia ke funga Stacey. Whamalo ai peheni ki he ngai kau taha na e whaipopo a po kalama koia wike kātanga e hei lala. Kia Liz Sullivan pe moe Tavina House, pe seti maafu pe moe Likualofa Beach Resort, kia National Pacific Insurance, kau maafu kia Waste Authority Limited, Tonga Post and Fast Print, kia National Reserve Bank of Tonga. Kia Tonga Airports Limited, pe moe Savoy Dry Cleaning and JR Hire, kia Sefuman Lala, kau maafu kia Olive, kia Tali Eva Inn, kia Frida pe moe Joe Lavulo, kia Sunshine Rentals, Mo Rico Tonga Limited, kau maafoki ai Vaitohi Enterprises. Tui kuo mau mali e ai funga Stacey. Mo kata ki o toi paspasi mai, Salote Langlangi Centuri, ta waful maua mei popua. E te tala nomo whakamatala ki he toonga ai mafua ai ata I sahepo ulinga neve mai mama Teu ke aho pe ke anu haku o nata I
Ma'a ai apu ka mana tu vale kia te koe Whinemuia ko salo te langlangi senturi ta woful maua pe mei popua. Whamalo atu ke kau mai koia ke po kalama o e whiawhini. Whiawhia e kau whamau he ngahi. Whalea koia o e whasi o e whiawhini. Te teo mai ai whikahiwa ko Andrew Prema ta honfu mani ma me mawhanga kai tupe mua whainga mari e kau whamau ke whakakato e nau ngāwe. To e whamanata tai pe whoki ai ngahi po kalama koia o e toenga wike kātoanga o e heilala. O ku iheni pe ungatea pa mo e kau ngāwe koia pe me he pot ngāwe tak mamata. Ia ngahi whehu I whelawe I pia mo toenga o e pō kalama mo whawhei loak mai pē ki he te pire koini o mau iai. E te teu mai koia a Andrew Prema ta o tanima pia mei mauwhanga. Te teu mai pia mo vai ata kau waka ta honfu mawalo mei whahefa. O maa whoki a emanita ta ufa le moti lawe mai pia mo loni ofa. I he pō kalama koia o e whiauhi sivihiwa solo koia o e whiawhini. Hange koe ne ulau kia ne nai, toko hongofulu mā walu a kau whiauhi koia ki he hiwa tautau toko taha. I he tiweti o pia e kau tiweti ai e toko nima. Ko e hiwa tau hoa ai au pia e ngā hiwa tau hoa e toko nima. E nima o kukau mai ki whiauhi o e whiawhini. Pea kia I whoki pia mo ngahi hiwa ai ngahi kulupu I he uraki konga koia o e whiauhi I he whiauhi sivi hiwa. Patau toki hoko lewa ki he whiauhi floor show. Mō kātaki o taltalele I ki funga Stacey a Andrew Prema tau hongfu mani ma me Mauwhanga. 15 years of age from Mauwhanga, Mr. Andrew Prema. Originally, I wrote this song for a girl. I just finished it today, so I hope you guys enjoy. One, two. Yeah. You and me, we used to be in love, one in a family. But I couldn't help the way I felt whenever you smiled at me. I knew you were taken, but you seemed so vacant, so I decided to stay a while. I know I'm mistaken, but my heart's still aching, so I'm hoping that you stay a while too. Hey girl, don't you know there's love everywhere you go. See it in your smile, hear it in your laugh. Need you in my dreams and when I'm feeling sad. And don't you ever feel so low that you're stuck in here in limbo. Yeah, 'cause I'll be there in a flash to bring you back as a hero. And don't you ever feel so low that you're stuck in here in limbo. Yeah, 'cause I'll be there in a flash to bring you back as a hero. They told me, don't walk around the street, you look like a bum. I told my mom I love her too, but the way she yells at me, it's kind of cruel. I wish I could just tell a story about my love life, but know that this will be too long, so I guess I'll be on my own. So I'm gonna keep on walking on my own, across the street on my lonely road. And don't you ever feel so low that you're stuck in here and I'm full, 'cause I'll be there in a flash to bring you back as a hero. And don't you ever feel so low that you're stuck in here in limbo. Yeah, 'cause I'll be there in a flash to bring you back as a hero. Thank you.
Ladies and gentlemen, Mr. Andrew Prema, 15 years of age from Maufanga. Tahong fumani ma me Maufanga go Andrew Prema hange koya ko ne fatauke ke ne hiva na ne faupe ai foi fasi ko ni na to ospe I he fia fini pe ka mai deva ke pokala ma fe au hi si hiva tau tau to ta koya o wiki ka toanga he lala wa fe hong fuma no. Famalo ata be foki ki he puranga tonga ka ma foki and Fiji Airways. Real Tonga and Palu Aviation Limited, ki kautaha fetutaki koya atonga, ki Tonga Communication Corporation, kama foki Digital Tonga, ihe ngahi tokoni koya, ihono whapaanga, pe mono whai tongonia, mo whai popoa, ai wike katoanga o heilala, ihe heilala Elite Sponsorship Category. Ihe Platinum Category koya, o wike katoanga o heilala, koe Bank of South Pacific, ka umafoki, I MBF Bank, kau mai kia pe moi home gas, pe moi Tonga gas, kau mafoki saya moi hau pe moi low mai le lodge. I lava ko ia hiva Andrew Prema me maufanga mo taltalele ia vai ata kau waka tau hong full mavalu pe me fa hefa. Teu mai I tua o vai ata kau waka a emanita taufa pe me he fanga o pino levu kau mafoki le moti lave mai. Ladies and gentlemen, on stage this evening with the solo category, Vai Ataka Waka, 18 years of age from Fahefa. Before
Si te paia noa hono te whane, nā ke ino le leipe, si te manako noa i te koe. Hoi ki moe kāinga, e manita tāu whaia, kadaki vai ata kau waka ia tau hongfu māmalu, pe mei whahefa, kau mai ki he whiauhi sivihiwa ko ia o e whiawhini. Ko e whahoko mai eni pia mei he ni hiko iau nau whotutu mai a po kalama pia mei he tua Stacey. Ko e whika hongfu mātaha e manita tāu whakau mā whoki e whika hongfu māua ko le moti lawe mai o te geike nā au mai ka pau oku mo i he holo whamanato Queen Salote. Whetutaki hake ki he tua Stacey kai lawa ke whahoko hoko ki moua ki kau i he whiau hiko ia o e whiawhini. Teu mai ai whika hongfu mātolu, ko Loni Ofa pia mei Fasmoiafi, kau māwhoki e tua o Loni Ofa, Lilian Fatai, mei Kolofo O. Hiri a Lilian Fatai, hoko mai a Salesi kau waka mei Whahefa, pia mei whika hongfu māno ko siu waha mama o Whangpo pia mei Kolofo O. Tupe mua ha whaingamalie o e kau whamau, ke nau whahoko e nau whaifatongia koia i he whiawhini. To e whamanata te whoki ai ngahi makatuunga koia o ku whahoko ai hano whamaka o e whiauhi i sivihiwa tau toko taha ai solo i he whiawhini ko e leo whaofofa tau ke i he hiwa pe mo e matakakai ka mawhoke mahino aho puaki lea mauloto koia ai hiwa lea o e hiwa pe mo e whataha koia ai hiwa pe mo e mea lea o ke ai whoki pe mo e tokanga ke teunga e toko taha hiwa teunga lelei mo tau pe mo hiwa Pake lava e ho o hiwa o tokoaki ai tokanga koia ai kakai. Ko ngahi pale koia o e whiauhi ke sivihiwa solo. Ko e tōtaha tene mau ai whiauhi, paanga e ni mangeau, ko e wā paanga e tolu ngeau, ko e tolu, ko e paanga e wangeau. Ko i he Stacey he taimini, a Loni Ofa, pe moene kau hiwa, pe mei Fasmoiafi, Whamalo ai pe whoki ki he Tonga Power Limited, ka uma'afo ke Bai Tonga Mei, the Ministry of Commerce and Labour, Yummy Treats, Pamwe 5-Star Finances, Broadcom 87.5 FM, Pamwe People's Republic of China, i ngahi tokoni whabanga ko toape, Pamwe tokoni o whahoko ki wiki kātoanga o hei lala wa whetaha o no. Mei Fasmoiafi atungi Loni Ofa mo kataki o taltalele ia ki Stacey. We're going to sing a country song. We hope you like it. Got my bangs with some rusty kitchen scissors. I screamed his name till the neighbors called the cops. I numbed the pain at the expense of the liver. Don't know what I did next. All I know I couldn't stop. Worked that around to the barflies and the Baptist. My mama's phone started ringing off the hook. I can't hear her now saying she ain't gonna have it. Don't matter how you feel, it only matters how you look. Going picture makeup, girl, is just a break around and hide your crazy and start acting like a lady. Cause your race, you better gotta keep it together even when you fall apart. But this ain't my mama's broken heart. I wish I could be just a little less dramatic like Kennedy when came along, went down in flames. Leave me to need to holding the matches when the fire trucks show up and there's nobody else to blame. Can't get revenge and keep a spotless reputation. Sometimes revenge is a choice you gotta make. My mama came from a softer reputation. When you get a grip and bite your lip just to save your little face. Go and fix your makeup, girl, it's just a break around and hide.
lace toes, line your lips and keep them closed. Crouch your head, dot your eyes, and never let them see you cry. Hey, well just lift your makeup round and hide your breakup round and hide your makeup and start acting like a lady, 'cause I raised you better, gotta keep it together even when you fall apart. But this ain't my mama's broken heart. Hey, hello. Lonnie Mofa from Fasmoyafi Atungi, Kamoe Hiva Koya Fiafini. Hangi ko neula be kia anenai o kia ia toto lu e fia hi siviva solo ka ke nau lava mai i fia fini ai ko e fika no ia e fa ko ko e po kalama ko pe pitu ka ma fo ke fika hon fuma taha ko e manita taufa pe mo fika tahawa ko le moti lave mai ai ko tota ha ko nai to gosi ko e fika hon fulu ma tolu ia ai koloni ofa ia pe me fas mo ia fi antungi teu mai ki fika hon fu mafa ko Lilian Fatai ta hon fu mafa pe me kol fo o i hono tua ko salesi kaubaka ta fin fu mani ma me fa hefa fika hon fu ma no ko siwa mama afang po ta to ni ma me kol fo o fika ta fitu ko luto la fi lui me veitongo pe me fika ta valu ko fe loaki tariai pea ko e whaosia o e po kalama ko ia ai sivi hiva i he hiva tau toko taha. Pamalo atu kalisi malo au pito ai omi e whangapapuna ki kau mai he whiau hiko ia o e whiawhini. Whalanga manatu kia e seta pa mo ngahi pou whawhakahoko mai ke wike katoanga o e wike hei lala. Contestant number 14. In the solo category of the singing competition for this evening, Miss Lilian Fatai, 14 years of age, from Kolofo'o. Mokata ki o paspasi mai a Lilian Fatai, tau hong fu maafa me Kolofo'o. Hotel rich champagne and caviar. No one ever showed me the reverse, and that really hurts, baby, it really hurts. They try to sell your body and your soul. It's the price you pay for rock and roll, and no one understands it, how you feel, for it's so unreal, oh, it's so unreal. Baby, don't you cry for me, it's an illusion, just an illusion. I thought I knew what life should be. It's an illusion, just an illusion. When critics crucify your latest show, another drink and then you lose control. But then on stage I feel a fire burn. There is no return. I'm always on the run. I give it to you, babe, with all my heart. For it's not too late. Oh, it's not too late. Baby, don't you cry for me.
kamatala Ayanga eku ofa ki hasino na Ho alo mo e fo inoa Katuku au mo e fo itaha Aluai pe kita puhia Tamasiku bahia hofa aloi Ho aloi mai pe okuma family He taku ako ho oki ihani Lahi ene faa eva po uli Te tuku au si enopo maupe I api Baby, don't you cry for me It's an illusion, just an illusion I thought I knew what life should be It's an illusion, just an illusion Baby, don't you cry for me It's an illusion, just an illusion I thought I knew what life should be It's an illusion, just an illusion Koe whika hongfu mawhai whiauhi o e whiawhini. Lilian whatai ta hongfu mawha me kolfo o whamalo atu kalisi he popo ke whamapuna I he whiauhi sivihiwa koia wike katoanga o e heilala I he wawhe taha o no. Teu mai I he tua koia o Lilian whatai a Salesi Kawaka. Tau fit ngoful maua pe mei whahewa. Kau mafoki a siwi waha mama o whangpo mei kolfo o. Pe a whika ngoful ma fitu luto la filui. O kuikai ke sola hataha ki a Salesi Kawaka. Fai popo a ngai po kalama koi a musika ka ma foki na tau lahi a wiki katoanga o e hei lala. Na kau mau pe wiki hei lala me he kamata aga. Malolo tau ne hong fu. Te rong pehe ke utoi hau a fui ai whao. Ko himi nai whao e toka tāmuri tonu. Nga ne whao pe ki he tuki o tō ngā. Tolu ki wanoa I himi. Vese wha. Pea koia te uhiwai. E fui vese koia wha e ponu. O toa mafi Potope raha o tu e o neveti haute o nga he haue si popoka me ama e mau puno keketa mau lotu o malu I a tu kokene mate ia enenga uefu le pe tu kokene mornu
Jehovah, Jehovah, me aman, emaupono, oh, keketa re mauloto, oh, go on ngā he whiri te mo me te pe tu go e nau to o to o ni te leo ke wale pe Jehovah, me amat emaupono, ketare mauloto malo atu po. Sale si maketi kauwaka tau ni maua me whahewa lo tonga koe hiwa hawe tō tātuk mai panga ni manoa tā mai tō tongi ia ke hiwa ko naka tau hoko ke tō tā hoko. O ko tau fitu ni mai raimi ai ke tonu na ko talangi me ke taine e whaare iau he tau ahua noa sanuari tae whātaha o tau fitu ni mai o he hala mo sio sio mo te tau ni maua o tau fitu ni mai veso au si Eki aike fuoloa ane moha ngā heni tā o tau whetoko hakolo wa tau he ha ma hao Jehovah, me amat emaupono, ketare mauloto, malo ato. Salesi kauwaka tau fit ngofu manima me whahewa kau mafoki ai kirikiri te fua me makawe vavau. Himi tolu hiwa noa whaua Dr. Moltoni koe konga pe ia o e whiauhi o e pōkalama sivi hiwa tatau tō taha ko ia hiwa solo o e whiawhini. He's pretty wry for a 75-year-old. That, ladies and gentlemen, was a 75-year-old gentleman from Whahewa, Mr. Salesi Kauwaka. He's been a supporter of the Heilala Festival as well as the National Music Festival for many years, singing one of the hymns composed by Dr. James Egan Moulton, number 390 on the Methodist Hymn Book of Tonga. Contestant number 15, Mr. Salesi Kauwaka. Kata ki o teu mai ai whika hong fulmao no, siu I waha mamao whangpo, tau tolong fulmani ma me kolofo o. I he tua koia o siu I waha mamao whangpo, luto lafi lui me veitongo, pia tātuku mai e wheiloaki tari ai whiauhi hiwa solo koia o e whiawhini.
But if I were to leave you, I would die. I'd like to break the chains you put around me, and yet I'll never try. No matter what you do, you drive me crazy. I'd rather be alone. But then I know my life would be so empty as soon as you were gone. Impossible to live with you, but if I could never live without you, whatever you do, I never, never, never want to be in love with anyone but you. You make me sad, you make me mad, you make me cry, you make me cry. You make me cry for you, you make me leave, you make me die, you make me cry, you make me cry for you. I hate you, then I love you, then I love you, then I hate you. But I love you more for whatever you do. I never, never, never want to be in love with anyone but you. You make me drive, you treat me wrong, you let me be, you give me fall to you. You make me try, you make me love, you make me cry, you make me come to you. I hate you, then I love you, then I love you, then I hate you, then I love you more for whatever you do. I never, never, never want to be in love with anyone but you. And never, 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 I never, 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 I never, never, never want to be in love with anyone Whatever you do, judges, I never, never want to be in love with anyone else but you. Siwi Bahamama o Fangpo, Tautol Mufumani Maya May Kolofo, 35 years of age from Kolofo, Siwi Bahamama o Fangpo, a community worker, with his song under the solo category of our singing competition for this evening. Kataki o te teu mai ai fika hong fu ma fitu ko luto la fi lui pe me veitongo tau hong fu mani ma ai tamai o eki koini pe a koe fa osi I he fe au hi sivi wa solo ko ya o e fia fini ko feiloa ki tariai tau ta fitu pe me mataika fa malo ai pe foki heni ki he
Ngahi kautaha koi au nau whaitonia wiki kātoanga o e wiki hei lala. I he elite category ko e Fiji Airways ka maafoki ai Pureanga Tonga. Real Tonga mea moe Palu Aviation Limited. Kautaha whetutaki ko ia Atonga, Tonga Communication Corporation. Ka maafoki ai Digicel Tonga. I he Platinum ko e Pangea Bank of South Pacific. Ka maafoki Mr. Yo bea moe MBF Bank. Home Gas bea moe Tonga Gas. Saya moe hau bea moe Lomaile Lodge. Ko ki nau tolu i he Platinum ko ia o e ngahi popo mo ngahi tokoni ko ia ki wike katoanga o e hei lala. Ko e whika tahafitu i he whiauhi sivihiwa solo ko ia o e whiawhini. Ko e whika tahafitu aini o kua manaki ke hoko ko luto lafi lui mei veitongo. Ko e tamai o eiki koe ni tau hongofu mani mai a mei veitongo. Mo kataki o taltan lele luto lafi lui tau hongofu mani ma mei veitongo.
tau hong fu mani ma me tongo, pia mo hiva ko ya Sam Smith ko I know I'm not the only one. Fika hong fu ma fitu ya tau fe au hiva solo ko ya o e fia fini. Ko toi pe ai hiva tau tau taha e taha pia lava ai fe au ko ya I he solo category. Kata hokot leva ki he tiweti. I tiweti kata ki o te mai ko tiweti uluaki Ana Maria Neyufi, peamo Kanaisi Neyufi. Tiweti wa Mimosa Fifita, peamo Carmen Fifita. Tiweti tolu ko ungatea fustua, peamo Vieta Siasau. Tiweti honofa, siwa mama au fangpo, peamo Jessica Afa. Peamo tiweti fika nima ko siwa mama au fangpo, peamo Toa Moala. Toi pe e tau tokotaha, pea lava ai raki fe au hiko ia o e efia fini, I he hiva solo ko ia, o e whiau hi sivi hiwa. Fika hong fu ma walu, wheloa ki tariai me mataika, tau hong fu ma fitu. Ladies and gentlemen, 17 years of age, wheloa ki tariai from Mataika. Back into the arms I love, near, like you did before. Touch me once again and remember when there was no one that you wanted more. Don't go, you know you'll break my heart. She wants of you like I will. I'm the one who stayed when she walked away, and you know I'll be standing here still. I'll be waiting for you here inside my heart. I'm the one who wants to love you more. You will see I can give you everything you need. Let me be the one to love you more. As if you never knew. Hold me so you can let go. Just believe in me. I will make you see all the things that your heart needs to know. I'll be waiting for you.
ki tariai me mataika tau hongfu ma fitu ko e whaosia o e whiauhi sivihiwa solo ko ia o e whiawhini. Wheloa ki taliai, 17 years of age, from Mataika, our last competitor for the solo category of the Miss Heilala singing competition this evening. We will continue on to the duet, second part of the singing competition, to the duet category. And the order of appearance, the first duet will be by Ana Malia Neyufi and Kanesi Neyufi. Following that will be Mimosa Fifita and Carmen Fifita, ke mukataki o Teuteu Maipe, Kohi oku Babepe ai Taimi, pe ai heke whakakato koia ngā ue kau whamau, tupe mua ke whahokoata ngai mātu ngā whamaka koia, I he whiauhi koia o e hiwa tau toko ua pe koe tiweti. Ko e makatuunga o e whamau, I he le o whakawhawha kau maafo ke tau kei hiwa pe moe mataka kai, mahino koia aho opu aki lea, mauloto aho hiwa, pe moe whaitaha, pe moe totaha hiwa pe he whoki ki ene mea lea. Ia e whoki pe moe whamaka o e teunga, he teunga lelei mo tau pe moe hiwa, pe I he ene tohaki I koia ai tokanga ai kakai. Ko ngahi pale paanga koia, ki he whiauhi hiwa tau toko wai, he tiweti, ko e ikuna, tena maa o e panga ni mangiau, ko e wā panga e tolu ngiau, ko e tolu panga e ua ngiau. Ka taki a Ana Malia Neyufi, tau hongfu mao no mei wau tuu, pe amo Kanesi Neyufi, tau hongfu maa fitu mei wau tuu, ko e uluaki hiwa tau hoa ia o e whiawhini. Our first duet will be performed by Miss Ana Malia Neyufi, 16 years of age, and Miss Kanesi Neyufi, 17 years of age, from Vautu'u. Please give them a big hand of applause. Mogadagi o tatalele Ana Malia Neyufi, me Kanesi Neyufi, me Vautu'u kau mai I he Whiauhi tiweti koia o e whiawhini. You shut it out, but I can hear a word you say. You're talking loud and saying much. I'm criticized, but all your bullets ricochet. You shoot me down, but I get up. You got me down, but it's you who have further to fall. Goes down, hunted love. Raise your voice, we're sticking to don't break my bones. Talking loud, but saying love. Far away.
Yufi, 16 years of age, and Kanesi Yufi, 17 years of age, from Batu'u. Our first duet for this evening's duet category. Kataki o Teu Teu Mai ai duet Fikawa ko Mimosa Fifitaya tau hong fu matolu mei kolomotua loto ngā ko I ex-community school ka mafoki a Carmen Fifita tau hong fu mataha mei kolomotua loto ngā ko pia moia I ex-community school. Ko e tiweti fika waia, tiweti fika tolu ko unga tea fustua pia mo vieta sia sau, tiweti fika fa ko si mama o fangpo pia mo Jessica Afa, pia ko tiweti fika nima ko si mama o fangpo pia mo toa moala. Aya ko e ngai tiweti a e nima kau mai ke fe au hitiweti o e fiafini. Hiri ko ia te tahokat lewa ki he fe au hi fini. Whamalo e pefoki ki ngahi kautaha unau whaitonia ai wike katoanga ko ia o e hei lala. Mo kataki o tal mai ki Funga Stacy. Mimosa Fifita, 13 years of age from Kolomotua, currently studying at X Community School, and Carmen Fifita, 11 years of age from Kolomotua, and both are studying at X Community School. Up and smile, 'cause it's been a while. It's been like a whole day since I stopped, so you can hold me. This shout awakes, strong in the face. Lord, you're still the refuge that I just got to get to, so I won't let a day go, won't let a day go by without thanking you for the joy that you bring in my life. And ooh, the way your love shines on my face. It's a love so true, I can never get enough of you. This feeling can't be wrong. I'm about to get my worship on. Take me away. It's a beautiful day. It's a beautiful day. Yeah, yeah, yeah. When trouble seems to rain on my dreams, it's not a big deal. Let it wash all the bugs on my windshield, 'cause you're showing me in you I'm free. Lord, you're still the refuge that I just got to get to, so I won't let a day go, won't let a day go by without thanking you for the joy that you bring in my life. And ooh, there's something about the way your love shines on my face. It's a love so true, I can never get enough of you. This feeling can't be wrong. I'm about to get my worship on. Take me away. It's a beautiful day. It's a beautiful day. Yeah, yeah, yeah. I've got no need to worry. I've got no room for doubt. No matter what's coming at me, you'll always be the beautiful I sing about. There ain't no limitations to your amazing grace. Your amazing grace. And there's something about the way your love shines on my face. Oh no, I can never get enough of you. This feeling can't be wrong. I'm about to get my worship on. I'm about to sing a brand new song. Yeah, I'm about to get my worship on. Take me away. It's a beautiful day. It's a beautiful day. I'm about to get my worship on. Mimosa Fifita, 13 years of age from Kolomotua, studying at X Community School. And Carmen Fifita, 11 years of age from Kolomotua, also studying at X Community School. Malo apito e kau mai ki he tiweti ko ia o e fiafini.
Kei whahoko koe ai whamapopo ai kau whamalo ai peheni ki ngai kau taha nau whaitonia ai po kalama koe a wiki katoanga o he lala. Kia Chris and Shane Egan with Blue Banana, Kia Ports Authority Tonga, Kia Lady Mara, Bea Mara's Fashion and Hair Attraction, Kia Ole Beach Resort, Kia Simana Kami, Bea Moene Kaungawe, Papiloa Foliaki, Kia Friendly Islanders Hotel, Kia Saya Whanua, Bea Mary Whanua, Kia Olini Lodge, Yvette Goodenvale Paya, Kia Downtown Backpackers, Kia Sangana Travel, Kaumafoki, I Comfort Zone Furniture, Bodang Noa, Bea Bose Fashion, Aproxis New Zealand, Ki Scenic Hotel ki Fuamoto ka Maafoke Every Season Security Services, Suliana Afiaki and Suliana's Polynesian Dancing Studio, ka Maafoke a Rising Sun Travel, ki Stafford Aho Monikaungawe, ki Lady Maria me Australia, Tonga National Rugby League, ki Tourism Tonga, Bea mo Angelo Grapansano, Bea mo Meseini ki he Little Italy Restaurant and Hotel. Whamalo atu ko hika ngahi toko ni ko tope mo whahoko I he wike kātoanga e hei lala I kai ke ngata pe I he taunika I he ngahi tau ko ia ko mahiri atu. Teu mai ai Tiwet Honotolu ko ungatea fustu aia ta ua full maua be mei kolomotua lotonga whaiako I he ex-community school pe mo vieta siasau ta ua noa be mei kolomotua o ku na lotonga whakaunga tāmaki loa e whaiako I he ex-community school. O ki kai ke lava ai Tiweti ko ia a siwi wahamama o Whangpo pe mo Jessica Afa ko ia holo hifo e tau Tiweti I he whiawhini me I he Tiweti nima ke Tiweti pe e wha. Aia ko e Tiweti whaosi o e whiawhini ko siwi wahamama o Whangpo ia pe mo toa moala. Teu mai ai ngahi hiwa kulupu. Hiwa kulupu, ko mao e whahau kanseli ai Little Mashup. Ke hoko tupe ai Kauwaka Family, kau maafo ke Sentuli Crew, pe mo e Whatai Sisters, pe a whaosi ai The Underdog me Kolofo O. Ko e Tiweti Honotolu e nuku e Funga Stacy, unga tea fustua ta ua me kolomotua, pe a mo vieta siasau ta ua noa me kolomotua na lotonga whaiako lo ua I he ex-community school. Ladies and gentlemen, the duet number 3 will be performed by Ungatea Fustua, 22 years of age from Kolomotua, and Vieta Siasau, 20 years of age from Kolomotua as well, and both are currently teaching at X Community School.
Isn't she precious? Less than 1 minute. Oh, I can believe what God has done. Through us, He's given life to us. But isn't she lovely? Made from love. But isn't she lovely? Made from love. But isn't she lovely? Made from love. Ungatea Fustua, 22 years of age, and Vieta Siasau, 20 years of age, both from Kolomotua and both currently teaching at Axe Community School with their song for the duet category for this evening. Koe duet I whamui mui e whahoko ia e siwi wahamama o whangpo, pia mei kolfo'ou, pia mo toa moala pia mei talasiu, ka e kimu ai, tupe mua ke whakakato e ngā ue e kau whamau, to e whamanata te pe whoki ko e hile tiweti te tau hoka taipe ki ngahi kulupu, hiwa ko ia ai ngahi kulupu. Ai au kanseli mai ai little mashup pe me mataika pe mo longo kau ke hoka pe foki ai kau waka family pe me hautu kau ma foki Century crew me popua Fatai sisters me kolofo o pe mo the underdogs pe me kolofo o hiri ko ia ko lava ia ai fe au hihiva pe te tau hoka leva ki he fe au hi floor show ko tau toki a uia ki he vai ua ko ia o e po kalama o e fiafini sai pe te kai ki hoko ai hongofulu. Whamaloa tai bifoki ki ngahi kautaha nau whaitonia e po kalama koia wike e katoanga e heilala ki e puranga tonga ka maa foki Lovely Maka pia mo Fiji Airways ki a Te Vita Palu pia mo Rio Tonga mo Palu Aviation Limited Rizvi Durangpathi pia mo Tonga Communications Corporation ki a Digicel Tonga Daniel Hansen pia mo Bank of South Pacific ki Mr. Yo pia mo MBF Bank Ringo Fauliu pia mo Home Gas pia mo Tonga Gas ki a Saya mo Hau pia mo Lomaile Lodge Whamalo au pito I homo ngahi tokoni ko ia o whakahoko ki wike katoanga ko ia o hei lala I hono whapaanga pa mohono whaitokonia I ngahi whaunga kehe ai wike hei lala. Ko he Stacey he taimini ai tiweti whaose o e whiawhini. The last duet for this evening, Siwi Wahamama o Whangpo, 35 years of age from Kolofo'ou, a community worker, and Toa Moala, 35 years of age from Talasiu, currently working at the Salvation Army. Ladies and gentlemen, kataki o taltalele e tiwet whaosi, Siwi Wahamama o Whangpo, pia mo Toa Moala. Just where we go and help us to be wise in times when we don't know. Let this be our prayer when we lose our lead us to a place, guide us with your grace, to a place where we'll be safe. La luce che tu hai I pray we'll find your light nel cuore resterà. and hold it in our heart. Arrigo da When stars go out each night, Intena stella sei nella mia preghiera. let this
DJ. When shadows fill our day, Lead us to a place, guide us with your grace, give us just like every child. just like every child, Need to find a place, guide us with your grace, give us faith so we'll be saved. Siuli mahama o whangpo, pia mo toa moala pia me I kolofo o pia mo tala siu. Pia mo hiwa whaosiko ia he tiweti o e whiawhini. Whamalo atu I hono tauhi mai koia a e pō kalama o e whiawhini. Haia koe tiweti whaosia I he whiauhi hiwa taupoa. Te tau hokatai peheni ki he hiwa koia a ngahi kulupu. Aia koe hiwa I he ngahi kulupu koe matuunga o whahoko ai ai whamaka koe ai kau whamau I he leo whakawhofa kau maa whoki ai tau kei hiwa pia me mataka kai mahino koe a ho opu aki lea pia me mauloto e lea koe a oe hiwa kau maa ai whaitaha koe ai kau hiwa pia me mea lea Oke ai foki pa mo tokanga ki te unga koia o e kau hiwa, I te unga lelei pa mo tau pa mo hiwa, pea I he toko ki I koia e ho hiwa pa mo te unga ai tokanga koia ai kakai. Ko e pale ki he whiauhi hiwa koia ai ngahi kulupu, ko e pale uluaki, ko e pangani mangiau, pale hono wā, panga tolu ngiau, ko e pale hono tolu, ko e panga e ua ngiau. Ko e tū he tai mini, E maupare kotoa pe e tau ngahi kulupu koe o kau ke hiwa, he koe hui koe kulupu tolu pe. Koe kulupu uluaki, te nau tafmala e koe I hiwa a ngahi kulupu, koe Kawaka family pia mei ha utu. Te teu mai he tua o e Kawaka family a e Sengturi crew pia mei popua, pia whika tolu lewa koe Fatai sisters pia mei kolofo o. O kukanseri mai a e little mashup mei Mataika pia mo longolongo, pia mo underdogs, pia me kolofo o. Ko hiri pe a ngahi hiwa koia a ngahi kulupu, te tau hokat lewa ki e whiauhi floor show. Ladies and gentlemen, the first group in the group singing category for this evening, Kawaka family from Hautu, mo kataki o Tautari Lelei mai a Kawaka family me Hautu. Mali e koe ngahi wha
Kawaga family me ha utu pia moe taf mala e koia I he hiva a ngahi kulupu I he konga wha o sikoia o e konga uluaki o e whiauhi o e whiawhini. Whamalo atu heni ki he Robert Matthews ka mafoki ai Tonga Power Limited ki by Tonga Maid ka mafoki a Katri Bolivati pe Miami Treats ki 5-star finances ki Catalina Wilitohi pe Momaka ki he Broadcom 87.5 FM ki he People's Republic of China His Excellency Mr. Huang Huaquang pe mo nau ka ngawe pe mo tokoni ko whahoko ki wiki katoanga o he lala ki Liz Sullivan ki Davina House ka mafoka peset maafu pe mo tautala ki Likwalofa Resort San Baong pe mo National Pacific Insurance ki Waste Authority Limited ki Sifa Pomana pe mo Tonga Post and Fast Print ka mafoki Totango Kioa pe mo National Reserve Bank of Tonga ki Tonga Airports Limited Kia Olive bemo Sefo Manlala ki Savoy Dry Cleaning, Frida Vete Lavulo bemo Joe Lavulo ki Itali Eva Inn, ki Sunshine Rentals ka maafo ki Rico Tonga Limited, Vaitohi Enterprises, Etka bemo Lolo ki Koka Enterprises, Prison Chain Egan to Blue Banana, ki Ports Authority Tonga ka maafo ki Lady Mara and Mara's Fashion and Hair Attraction, ki Simanakami bemo Oholei Beach Resort, Pamalo atu ihingahi. Toko ni kotoa pemba mo popo ko mo whahau ko ki wiki katoanga o hei lala I ngai tau ko maliwa tu ka maafo ki ai tau ni. Lotonga teu mai ai kulupu honoa ki kau mai ki whiau hiko I a hiva ngahi kulupu ko I Centuli Crew pe mei popua. Hili ai Centuli Crew pe tātuku lewa ai whiau hiva ngahi kulupu e Whatai Sisters pe mei kolofo o. Malohen ki Olini Lodge ka maafo ki Downtown Backpackers ihingahi tokoni. Ladies and gentlemen, the second group in our group category for this evening, Centuli Crew from Papua. Mokataki o Paspasi Mai, ai Centuli Crew pe mei Papua.
Loka siriva I he nau whiau hikoia I he sivihiva ngā hikulupu I he whiawhini. O to e pe ai kulupu hiva e taha pe lava ai konga uluaki koia o e whiauhi I ngā hi sivihiva. Kata hokot lewa ki ngā hi kulupu koia I he whiauhi whaiva koia ngā hi floor show. Kapau o ku te kai ke mou lava hake ki tua Stacey a ki nau tolo ngā hi kulupu floor show koini te mou kamata. Ko e ulaki I he whiauhi koe a ngahi floso, e ulaki ai a vewe o tau whaahau me kol kakalame I tatakamotonga. Hoko ki ai a Pakiola Kids pia me Nakolo. Pia ua ki ai a Likualofa Beach Resort me Kanokpolu. Wha koe Oholei Beach Resort me Lavengatonga pia whakaosi ai kamata koia o e whiauhi tau lunga tō lahi I he whiauhi koia ngāhi kulupu floor show e whaosia e Pākia o la youth pia me Nakolo. Koia ngāhi kulupu floor show koe ni ke mō kātaki o lawa hake ki tua Stacey ka e hoko lelei pe ai pō kalama koia o e whiawhini. Whamalo atai pe whoki ki Saya Whanua pia mo Mary ki he Olini Lodge ka maa whoki I Vet Good and Bell Paya ki he Downtown Backpackers. Sengana Palu pa mo Sengana Travel ki Comfort Zone Furniture ka maafoka potang noa mo Bose Fashion. Hey Brox's New Zealand ki Scenic Hotel, Every Season Security Services ki Suliana Afiaki pa mo Suliana's Polynesian Dancing Studio ka maafoki Stafford Aho mo Rising Sun Travel ki Lady Maria ki Stelelia mo kaumai ki Whiauhi. Tonga National Rugby League ki Tourism Tonga pa mo Angelo bemo mese ni Crapansano ki Little Italy restaurant bea mo accommodation. Ko maumali e angawe ai kau whamau. Ko e kulupu honotolu, ko e Whatai Sisters ia bea me Kolofo'ou. The last and final group for the singing competition this evening is the Whatai Sisters from Kolofo'ou. Taki mai beki nā tolu he nau kui e Kalisi ki he Funga Stacey he Whiawhini. Malo au pito ai poupou, pia malo au pito ai powaki ki he ngāwe koia wike o he lala. Ko e whanau whiwhine whoko e ni ok nau I he Funga Stacey, ne nau kaupe I he whiauhi hiwa solo koia anenai. Maria Betty Whatai ka uma a whoki Anne Marie Whatai, pia mo Lillian Whatai. Just this one too. Just one look, and I felt so high in love with you. Oh, I found out how good it feels. It is to have your love. Oh, still will be mine forever. And always, just one look, and I knew, that you were my only one. Oh, I thought I was dreaming, but I was wrong. Yeah. But I'm gonna keep on scheming till I can make you my own.
kolofo me mo just one book I he tātuku koia ai whiauhi sirihiwa I ngahi kulupu. Mukadaki o toi paspasi mai ai Fatai Sisters me kolofo Maria Betty Fatai tau hiwa ka uma foki a Anne Marie Fatai tau tahawa pe mo Lillian Fatai tau hong full mafa. Ko e tātuku ia ai whiauhi hiwa ai ngahi kulupu ai ko ngahi kulupu pe ne tolu ne kau mai pe I lava pe koia ai ngawe ai kau whamau te tau hokat lewa ki he konga honoua koia o e whiawhini ai ko whiauhia ai ngahi kulupu floor show. Whamalo atu heni ki he kau whamau koia I he konga uluaki o e pokalama o e whiawhini. Mukataki o paspasi mai ai kau whamau ko sis uno helu ka maafo kia Joey Mataele pea mo lupe funaki piena malo apito ai ngawelahi ko lava ai konga uluaki kai kole atu ki kau whamau ko ia I he konga honoua o e whiawhini ke mo teu mai ko osmau mai ai kau floor show ke nau kamata ai whiauhi o e whiawhini. Ko e kau whamau ki konga honoua koia o e pōkalama o e whiawhini I he whiauhi koia ai ngahi kulupu whaiva o ku whamau ai Honourable Tupo Ahme e tuita whaupula ka o maafoki a Gary Lavaki pia mo pase mata vi tauni sila. Whakakato ai ngawe ai sea koia o e kau whamau e he whafufonga hapai tahawa Mili mano pangai hingano, whamaloa tuki hono, whahoko mai koia ai ngahi poupou, pia mo ngahi ngawe koia o e whiawhini. I he teuteu mai koia ai ngahi kulupu whaiva, te tau kamata aki ai whiauhi tau olunga toko lahi. Ko e ngahi makatuunga koia ki hono whamau ai ngahi kulupu whaiva I he tau olunga toko lahi, Whate whito ia I he poto I whaiva, ka uma afo ke ngahi te whito I haka whatonga, ko e tuha koia o e wholahaka pe mo e taanga, ko e taulalo ai kau whaiva, ko e wakai whakaluku fua koia ai kau whamau, ka uma e mau pe mo taha koia ai haka, pe mo e teki, pe mo e teunga koia o e kau whaiva. Ko e whiauhi tau olunga tokolahi, ko e pale uluaki ki he tau olunga tō lahi, ko e paanga e whit ngeau, ko e wā paanga e lima ngeau, pia ko e tolu, ko e paanga e tolu ngeau. Ko e hoko koia I he whiauhi tau olunga tō lahi, e kamata mai pe ia e he kolokakala pia me I tatau motonga vewe e o tau whaahau, aia ko e kulupu whaiva uluaki ia. Ua ki ai ko Pakiola Kids me me nakolo, ko e tolu, ko e kau whiauhi, kau whaiva ia ai Likualofa Beach Resort pe me I kano polo. Ko e wha I he taolunga tokolahi, ko e Oholei Beach Resort pe me I Lawenga Tonga, pe tātuku aki ai taolunga tokolahi ai Pakiaola Youth pe me I Nakolo. Whamalo ai before Kenny ki he ngahi kau taha koia ko nau whaitokonia ai whiauhi koia wike kātoanga e hei lala I wawhe taha no ke hokohoka tai pe foki ai teuteu ki toenga koia o e ngahi pōkalama o e wike kātoanga I he e whiawhia pongpongi pe hokohoka tai pe whamalo ai pe foki ki he pureanga tonga ka maa foki a Lovely Maka pe mo e Fiji Airways ki e Real Tonga pe mo e Palu Aviation Limited pe mo te Vita Palu pe mo ne kau ngawe ki e Rizvi Turangpathi pe mo e Tonga Communications Corporation ki e Digicel Tonga ko e ngahi kau taha ia o nau I he heilala elite ko ia I e sponsor o wike kātoanga o e heilala. Pe Daniel Hansen pe mo e Bank of South Pacific ka maa foki a Mr. HK Yo pe mo MBF Bank ki a Ringo Whaaliu pe mo e Home Gas pe mo e Tonga Gas ki a Saya mo e Hau pe mo e Lo Mai Le Lodge ai ko ki nau tolu I he Platinum ko ia o e wike kātoanga o e heilala.
I he whiawhia pongpongi, i he taim tataupe, i he taim i fitu e whiawhi, e whahoko e whiau hita o lunga ko ia ai kau whine mui nau kau ki he wike katoanga e he lala, e holo whamana tupe i he ni e taim i fitu e whiawhi. Ko e aho pule lulu, ko e whainolo ia ai Tonga's Got Talent i he Digital Square, pe a whahoko lewa i he whiawhi, ai whiauhi hiwa kakala whatonga ko ia ngahi kalapu kawatonga, i he holo whamanato ko insalo te i he taimi fitu e whiawhi. Ko e aho tua pule lulu, wha tokolahi a hono e kea, ai ka pōkalama ko ia o e whiawhi tua pule lulu. Ko e whamau wha osia e kau whine mui ki he South Pacific Evening, ai a kona o taleniti ia, Sarong Swimwear pa mo nao Island Creation. Pe e whiawhi whala i te lewa, ko hono hirwhaki kalaunia o e whanau, o e whine mui tene mau ai kalauni ko ia o e wike hei lala, ai miss hei lala i wawhe taha ono taha fitu. Toki whakahoko ai float ai miss hei lala i he aho tō naki. Aho hiwa ko ia o siulai pia mo e whamawai ai pia mo e wike katoanga ko ia o wike hei lala. Kuo maumali e ai kau whamau ki e nau te pile, tupe mua ki uto e whawheiloa ki nau tolu, kai ko hasola ki nau tolu ki ngahi pōkalama ko ia o wike hei lala. Ko e whamau whikaulua ki, ko Honorable Tupo Ame e tuita whaupula. Ko e whamau whikaua, ko Gary Lavaki. Pea ko e whamau whikatolu, ko Pasemata vi Tauni Sila. I he mau pe ko ia ai kulupu floor show uluaki, te maukamata aki ai tau olunga tō lahi. Ko e vewe o tau whaahau me mei he kolo kakala mei tataka motonga. Ko e pule whaiva, ko Samuela Matakaiongo, pea ko e puna ke ko Veleveni o Kusi. Tata motonga, ko mou maupe. Tasmala e i he tau olunga tōlahi, ai vewe o tau whaahau me ko kakala me tata motonga. Ua ki ai, ko Pakiola Kids me Nakolo, tolu ko Likualofa Beach Resort me Kanokpolu, wha Olei Beach Resort me Lavengatonga, pe a whaos i he taolunga tōkalahi koe Pakiaola Youth pe a me Nakolo. Mou laka mai ke ngari na mo si tari pe me henya ne nai pe ve o tau whaahau. Koe kalapu ve o tau whaahau e ni talu e nau whaitokonia pe mo whaipopoua ai po kalama e wike hei lala me he me he taulunga ko ia ai whanau iki i he Miss Junior, pe mo pre-teen, pe mo teen taulunga i he wiki kuosi, pe koe ni ukei hokat pe foke nau tokoni e nau kau moia, kau mai ko ia ki he whiauhi taulunga tōlahi. Kou tui te tau toi whemata ki pe i ahapule lulu i he ngahi whiauhi ko ia ai ngahi kalapu kawatonga. Kamata ai tau olunga tōlahi e bebe e o tau whaahau. Hiri ai tau olunga tōlahi te tau hoko lewa ki he mako. Pea hiri ai mako te tau hoko ki he whaiwa tui whio ai a koe ngahi klasi ke heke hei ai tolu e whahoko i he whiau hiko ia o e whiawhini. Bebe o tau whaahau ko mou maupe pea mou kamata malo apito. Ko ngā nou e proklama e whiwhini koe tau olunga tōlahi, taki mai vewe o tau whaahau. Pea mo e whanau whiwhini e toko nima nau teunga whakalalapu. Pega nau ke e kaka mo nau kahoa hei lala. Mogataki o Pasasi mai, vewe o tau whaahau me koe kakana
Malo au pito ai kau mai ke po kalama ko e pule faiva ko Samuela Matakayongo pe ko e puna ke ko veleveni o kusi fa malo ate ni ki Sales Kaufus pe mo kau tamea I he kau mai pe mo e fai popo a koia ai wike katoanga o he lala ko e veve o tau fa hauia me ko kakala me ko kakala me tata motonga pe mo e taf malae I he tau olunga toko lahi e po kalama ko ia o e fiafini teu mai ai Pakiola Kids pe me na kolo ko e tolu ko e kauwhai vaia ai Likwalofa Beach Resort me kanok polu I he tau olunga toko lahi hange ko e neulawe ki ai ane nai ko e ngahi mga tuunga ko e poto I whaiva ngahi te fito I haka whakatonga ko e tuha ko ia e whola haka pe mo e tanga ko e taulalo ko ia ai kau whaiva pe mo e wakai whaluku fua ai kau wha mau kau maafo ke mau pe mo e taha ko ia ai haka te ki pe mo e teunga ko e pale ko ia ke ngahi tau olunga tolahi ko e ikuna tene mau e pale paanga e fitngeau ko e wa paanga e nima ngeau ko e tolu ko e paanga e tolu ngeau to e whamanata tai pe foki ai po kalama ko ia o e toenga o e wikeni ko e tau olunga ai kau whine mui nau kau ki whiau heo Miss Heilala e whahau ko ia I holo whamanatu pe I e whiawhia pongpongi he taimi fitu e whiawhi ko e pule lulu ko e whainolo ia ai Tonga's Got Talent I he Digicel Square pe I he whiawhi he taimi fitu e whiawhi ko e whiauhi hiwa kakala whaatonga aia e whahau ko ia heni holo whamanata Queen Salote he taimi fitu e whiawhi ko e tua pule lulu ko e South Pacific Evening ia ai kau whine mui nau kau ke whiauhi o wiki katoa ngai Heilala ia nau taleniti Sarong Swimwear pe mo nau Island Creation whanaite ko e hilwhakalaunia o e Miss Heilala pe mo e Paul o e Miss Heilala o ku whatawata I tikite pe me he ofisi ko ia o e takmamata pe a tātuku aki ai floati ai kau misi I he whiawhi tōnaki ko e kulupu hono ua ke nau kau ki he whiauhi Whaiva Floor Show I he taolunga tokolahi ko e Pakiola Kids pe a me nakolo teu mai honau tua ai Likwalofa Beach Resort me kanok polu wha ko e Oholei Beach Resort me Lavenga Tonga pe a whaosi mai ai taolunga tokolahi he Pakiola Youth pe a me nakolo ki he Pakiola Kids me nakolo ko mo maupe pe mo lava mai ki he funga Stacy Whamalo ai pe foki ki a Robert Matthews pe mo Tonga Power Limited I he ngahi tokoni o whahoko ki wike katoanga o e Heilala o he Stacy he taimini ai Pakiola Kids pe me nakolo ki he whiauhi ko ia o e tau olunga tokolahi Whafofa au pito ai teu whamalo atu ki ngahi mātua kau māfoki e kau tau whanau I he poupou ko toa pēr ko mō whai ki he whanau. Mālie.
ki ola kids ia pe me na kolo mano apito ai kau mai ki he taolunga ko ia o e whiawhini. Ko manatu i hake via e whanau he ni na nau kau i he whiauhi taolunga ko ia ai Mr. Olunga Junior, Mr. Olunga Preteen, pe mo Mr. Olunga Teen ko ia i he pule lulu o e wike ko osi pe wata e whamalo ki he mātua mo e tau whanau i hono whaipopoua ai whaiva ko ia ai whanau ke nau kau mai ki ngahi whiauhi ko ia e kātoanga o e wike hei lala. Ko e kulupu honoua ki e taolunga tōlahi o e whiawhini, ko e Liko Lofa Beach Resort ia me i Kanokpolu, kai tupe mua ha whaingamari o e kau whamau ke whakalawalawa a e nau ngahi ngāwe. At befo ke ai whamalo ki he ngahi kau taha koe ni, he tokoni ku mo whahoko ki e wike kātoanga ko ia o e wike hei lala. Ki National Reserve Bank of Tonga, kau mafo ke Tonga Airport Limited, kia Sefo Bama Olive Ramanlau, ki Savoy Dry Cleaning Bama JR Hire, ki Hetareva Inc., Frida Labulo Bama Joe, ki Sunshine Rentals, kau mafo ki Rico Tonga Limited, ki Baitohi Enterprises, kau mafo ki Edgar Bama Lolo, ki Koka Enterprises, malo albito ai ngahi tokoni ko whahoko, ki he wike kātoanga ko ia o e hei lala. Ko i he Funga Stacy, ai kauta mea ko ia, ai Liko Lofa Beach Resort me Kanokpolu, malo apito pe seti pe motautala ai popo ke ngahi ngawe ko ia o e wike hei lala. Pamalo atu ki e Ponds Authority Tonga, ka umafo ki a Lady Mara, ki e Mara's Fashion and Hair Attraction, ki a Sima Nakami, pe a moi kau ngawe ki o Holei Beach Resort, ki a Papiloa Foliaki, ki a Friendly Islanders Hotel, ki a Saya Whanua, pe a mo Mary, ki o Lini Launch, Yvette Goodenbale Paya, ki a Downtown Backpackers, ki a Singana Palu, pe a mo Singana Travel, ki he Comfort Zone Furniture, kau mafo ki a Botang Noa, ki he Bose Fashion. Mo kataki o Taltari Lele, a kau taolunga ko ia pe me he Liko Alofa Beach Resort, pe me i Kanokpolu, kau mai ki he whiauhi taolunga tōlahi ko ia o e whiawhini.
tau lunga to lahia ai Ligualofa Beach Resort mo na kauta mea malo apito ai popo pamalo atu kia peseti pia mo tautala maafu ki he kau mai he po kalama ko o e fiafini te mai ai kau fai wa koia ai Ole Beach Resort me na venga tonga pe a tatu ko aki ai ta olunga to lahi o e fiafini ai pakia ola youth pe me na kolo ange ko ne ula ve ki ai ane nai ko e ngahi mga tuunga koia fa ko e ngau e kau fa mau o ku fa mau I ai kau ta olunga to lahi I he poto I faiva kau mafo ke ngahi te fto I haka fa tonga tuha koia e fola haka pe mo taanga taula lo koia ai kau faiva pe mo vakai folu fua pe ai kau fa mau pe mo taha koia ai haka te ki pe mo te unga I he kau tau olunga toko lahi. Ko I he funga Stacy he taimini ai kau faiva ai Ole Beach Resort pe mei lavenga tonga. Ko e kau hiva ko nau I he funga Stacy. Malo apito si mana kau mafoke kau ngawe ko ia o Ole Beach Resort mei lavenga tonga. Ai popo whahoko I he ngahi tau koto ape ki he wike katoanga koia o wike hei lala. Mo kataki o paspasi mai kau taulunga to lahi koia pe me he Ole Beach Resort pe me lavenga tonga fa fo fa pito hona teunga I he e fiafini Kau whewhine e toko whānau te unga lanu kula lo venti pe a tāpe ki ai e sila o tonga. Pe whoki o nau pule oto mo nau teki o ko tāi pe ai e whoi kolosi ka koe fuka o tonga. Toko whae whunga Stacy koe kau tau olunga toko lahi e ni ai matatahi Ole pe koe Ole Beach Resort me lavenga tonga. Whahoko nau whapapani e taimini. Matatahi o Ole Beach Resort pe me lavenga tonga pe mo na o taulunga to lahi famalo atu heni kia simana ka mai ne ka ngawe malo apito ai kau pe mo popo
Ke ngahi pōkalama kotoa pe o wike kātoanga o hei lala. Ko e kulupu whakaosi I he tau olunga tokolahi, ko e pākia o la Youthia me mei na kolo. Hiri koe ni a e tau olunga tokolahi, teu mai a ngahi whaiva koia ki he mako. Ko e mako e kamata ia e he paki o la kids mei na kolo, ua mai ki ai a e o tau whaahau me he ko kakalame I tatanga motonga. Tolu I he whaiva mako a Likualofa Beach Resort me I Kanokpolu. Wha I he mako a Holei Beach Resort me I Lavengatonga pe a tātuku mai a mako e he paki a ola youth pe mei na kolo. Ko e whahokohoko ia o e whaiva mako, ko ngā hono ua ko ia o e whiauhi a ngahi kulupu floor show. Ko e whaosi I he tau olunga tō lahi, ko e paki a ola youth ia pe mei na kolo. Ko mō maupe, pe mō lakamai ke Funga Stacey, kei whalawalawa pe ngā ue ko ia ai kau wha mau. To e whamanata pe ai ngahi pōkalama e wike hei lala. I e whiawhia pompongi, e whiawhtu si te e whahoko ai Miss hei lala ta olunga ia e kau whine mui e tō hongo fulu, nau kau ke whiauhi ke Miss hei lala e he ta oni. Whahoko ia heni holo whamanato kuin salo te he taimi whitu e whiawhi. Ko e aho pule lulu, aho no ko ia o siulai, ko e whainolo ia o e Tonga's Got Talent I he Digital Square, pia I he whiawhi he taimi whitu, ko e whiauhi hiwa kakala whatonga ia e ngahi kalapu kawatonga, whahoko ia he holo whamanato kuin salo te he taimi whitu e whiawhi. Ko e aho tua pule lulu, lahi apito hano manakoa e pōkalama koe ni, ko e whiauhi whaosia ai kau whine mui o Miss hei lala, ke South Pacific Evening, whahoko ia e holo whamanato kuin salo te he taimi whitu, aia ko e whiauhi tolu o kukau kia kau whine mui he whiawhi pule lulu, ko e nau taleniti, ko e nau teunga ko ia ke matatahi, ko e sarong swimwear, pia mo e nau ngahi teunga o ngahi aki a ngahi mea atu whanua ko ia I tongani, pia ko e Island Creation. Ko e aho toa pule lulu ia, o ki kai ke whai hahu totongi ai, mo lava mai o mamata ki he whamau whaosi ko ia o e kau whine mui. I he whiawhi whala I te rewa ko e to pōkalama pe ia o totongi I he wike kātoanga e hei lala. Ko hono whakalaunia o e whine mui. Tene puke ai tairo ko ia o e Miss hei lala I he wāwhe taha no taha whitu. Whahoka I pepe mo e ball ko ia ai Miss hei lala. Whaosi aki ai float parade ai Miss hei lala I he whiawhi tōna ki. Kātaki ka pau ko mau ai paki ao la youth mei na kolo. Mo kātaki o lava mai ke Stacey. Ka e koki mou tolu ai taolunga tolahi whakaosi ko ia I he whiauhi o e whiawhini. Ko ne lava pe ai taolunga tokolahi te tau hokat lewa ki he whaiva mako. Mo kātaki o paspasi mai paki ao la youth mei na kolo. Funga Stacey I he taimini ai whanau tautupu me nakolo, ko e paki aola. Whanau whiwhine toko ono, konga ki olunga lanu pulu, mo I hinehina, pea mo nau tapa inga tuak tāpe kai sila tonga. Kai
Pakia la yusia pe me na kolo pe me nau popo ki he tau lunga to lahi koia I he fe auhi o e fia fini famalo atu ki he matua mo ta whanau I hono whai popo a koia ai ngahi po kalama wi ke katoanga o hei lala. Aia koe lava lele ia ngahi tau lunga to lahi e nima ko whakahoko I he konga uluaki koia o e fia auhi floor show o e fia fini. Ke tau hoka lewa ki he konga honoa pea tukuange whainga maari ki whahauka ngau e kau whamau kau lawe atu ki he ngahi mga tuunga koia o whahauko ai ai whakamaka koia o e whaiva koe mako. Koe mako te tau hoko ki ai aia koe ngahi te whito ni o whahauko ai whakamaka ai kau whamau I he poto I whaiva kau maafo ke ngahi te whito I haka whatonga I haota koe tui kako wahe pasfu pasi pia moe ngahi te whito I haka whatonga. Koe tuha o e wholahaka pia moe taanga, koe wakai whaluku fua koia ai kau whamau, kau maa e mau pia moe taha ai haka pia moe te ki he whasi. Aia koe mako, koe kulupu te nau yukuna koia ai mako, whakikai ai pale panga e fit ngiau, koe wā koe panga ni mangiau, koe tolu koe panga e tolu ngiau. Teu mai Pakiola Kids pe me na kolo ke kamata aia ke mo kamata ai mako I he fiafini ua ki ai koe veve o tau whaahau me he kolo kakala me tata motonga tolu I he mako koe Liko Alofa Beach Resort me Kanok Polu wha koe Holei Beach Resort me Lavenga Tonga koe Nima koe Pakiola Youth pe me na kolo kole atu ki he Pakiola Kids pe me na kolo ko mo maupe pe mo lava mai ke funga Stacy ke
ke mo kamata ai whaiwa mako i he whiauhi floor show ko ia o e whiawhini. Funga Stacey i he taimini ai Pakiola Kids me Nakolo. Longai whanau e ni mahalo i e tau fitu. A whai pe ki lalo toko kongo fulu. Whalan ka veilan hine hina pe ki nau sislausi. Konga loto ko e maile pe ki o nau kahoa kakala pe. Te wato ki e whaiwa mako ka ko e kamata anga ia ka konga hono ai ni. O e floor show pe ko e whiauhi e ni ki e whaiwa i he whiawhini. O tonga foto to ki nau tolu, wakai atu mahalo ko e longa i whanau ko ni i he kalastaha ki he kalasi tolu. Mahalo i nau kei a mai o ao ki he taiminu o me tau taimi ko toi ne miniti a fulmataha pia hoka tahataha. Whahoka nau whapapa i taiminu. Kids ia be me Nakolo pea mo e kamata mai e whaiwa mako i he pōkalama konga honua ko ia o e konga wha osi o e whiauhi o e whiawhini i he ngahi kulup whaiwa ko ia o e floor show. Kadaki o teu mai ai e o tau whaahau me ko kakalame i tata motonga ko e mako hono wā ia. Mako hono tolu i he tua koia e o tau whaahau ki te teu mai ki ai Likualofa Beach Resort me i Kanokpolo. Ko e wha, ko e Oholei Beach Resort me i Lawengatonga pea whaosi mai ai whaiwa mako e Pakia Ola Youth pea me i Nakolo. Whamalo ai peheni ki e ngahi kautaha koe ni, e ngahi tokoni whahoko ke pōkalama o e wike kātoanga o e heilala. I he heilala elite ko e pureanga tonga, ka maa foki ki a Lovely Maka pia mo e kaungawe ko ia o e Fiji Airways. Ki a Te Vita Palu pia mo Real Tonga and Palu Aviation Limited.
Kia Rizvi Durangpathi, Bamo Tonga Communications Corporation, Kia Digicel Tonga, Ko Heilala ADTia, Kia Platinum, Ko Daniel Hansen, Bamo Bank of South Pacific, Kaumafo ka Mr. HK Yo, Bamo Nikaw Ngawe, Kia MBF Bank. Kia Ringo Fauliu, Bamo Home Gas, na Tonga Gas, Kaumafo ka Sayamwe Hau, Bamo Low Maile Lodge. Ko I he funga Stacy, ai kautame a koia ai veve o tau whaahau, me ko kakala me tatamatonga, ko e punake, ko veleveni o kusi, ko e pule whaiva, ko Samuela Mataitonga, Matakaiongo Kataki, Samuela Matakaiongo, I he nau teu koia, ki he nau whaiva mako, I he whiau he ngahi kulupu whaiva floor show. Teu mai he tua o e veve o tau whaahau, ai Likualofa Beach Resort, Pea I he whiga wha ko e Holei Beach Resort, pea whaos mai he Pakiaola Youth, pea me na kolo. Whamalo at heni ki Robert Matthews, mo Tonga Power Limited, ki Bai Tonga Maid Ministry of Commerce and Labour, ka umafo ki Kitri Polibati, pea mo Yummy Treats, ki 5-Star Finances, ka umafo ki Catalina Tohi, pea mo maka ki Broadcom 87.5 FM. To His Excellency Mr. Huang Huaquang, Ki People's Republic of China, Ki Liz Sullivan, Bamo Davina House, Kaumafo Ki Apeset Maafu, Bamo Tautala, Ki Likualofa Beach Resort, Ki Son Paong, Bamo National Pacific Insurance, Ki Waste Authority Limited, Ki Sifa Pomana, Kaumafo Ki Tonga Post, Bamo Fast Print, Ki Togeda Sunengongo Kioa, Bamo National Reserve Bank of Tonga, Ki Tonga Airports Limited, Kia Olive, Bamo Sefo Manlala, Kia Savoy Dry Cleaning, Bamo JR Hire, Kia Frida Vete Lavulo, Bamo Joe, Kia Tali Eva Inn, The Sunshine Rentals, Kaumafo, Kia Irico Tonga Limited, Vaitohi Enterprises, Kaumafo, Kia Edgar, Bamo Lolo Coca, Kia Coca Enterprises. O Kia Funga Stacy, He Taimini, Ai Veve, O Taufa Ahau, Bamo He Koka Kala, Me Tatamotonga, Teu, Ki He Mako Koia, O E Fiafini. Ko e punake, ko veleveni o kusi, ko e pule whaiva, ko Samuela Matakaiongo. Mō kātaki o tautari lelei ai mako, veve o tau whaahau mei kolo kakala tatakamutonga. Funga Stacy I he taimini a kina tolko e toko wha, whafunga I mai ai whaiva mako me veve o tau whaahau. Flan loto hinehina si Slausi, pe ko nau kahoa kakala mo nau teki o lan hinehina. Whahoko e nau whapapa I he taimini, ka koe whika ua e ni e whaiwa mako.
Ko e veve o tau whaahau ia me he kolo kakala me i tamotonga pia moe na o mako i he whiawhini. Ko e punake ko veleveni o kusi pule e whaiva ko Samuela Matakayongo whamalo at heni ke tek mautolu i he kaumai ki e po kalama ko ia o e whiawhini pia moe ngahi pou kotoa pe ko mo whahoko. Hange koe ne ulawe kia ne nai ne nau kau i hono whai pou a e whiauhita o lunga a e whanau i ki ne whahoko i he whalaite o wiko o si. Pea kou tui pe te tau toi whetau laki pe i aha pule lulu i he whiauhi sivihiwa ko ia a ngahi kalapu kawatonga. Amanaki ke whahoko mai ki holo whamanato kuinsalo te i he whiawhi pule lulu. Teo mai a e mako ko ia a e Likwalofa Beach Resort me i Kanokpolu. I e tua ko ia o e Likwalofa Beach Resort. Teo mai a e kaumako ko ia a Ohlei. Pea tātuku mai e pakia o la youth pea mei nakolo a e whaiva mako ko ngā hono ua ia o e whiauhi floor show ko ia o e whiawhini. Te tau whaosi aki a e whiawhini a e whiauhi ko ia i ngahi whaiva tui whio. Pea ko i he Whunga Stacey he taimini a e kauta mea ko ia a e Likwalofa Beach Resort me i Kanokpolu. Malo apito ai popo kotoa peng mo whahoko ki he wike hei lala kau mafo ki ai takma mata whaluk fua. Whunga Stacey i e taimini e kau whaiwa ko ia me he matatahi leku alofa. A peseti mo tautala maafu pa ke ke sola ke ki mautolo ko mo whaahi ai matatahi ko ini. Ko e whaiwa mako ini, ko e whanau tangata ini ko nau tu lain mai Whunga Stacey, nau sisi lausi, pule haa moa, pe whoki, ke nau tek lan hinehina mo nau kahoa kakala, toko walu, o kuna ia Whunga Stacey i e taimini. Whahoko nau whaapa-apa, ka koe whika tolo ni e whaiwa mako. Lava ia e whiauhi ko ia pe ko e whaiwa mako me liku alofa kai o ata pe e whanongo whawawawe ko e ni. Kau whalau ko e Virgin Australia, amanaki ke tau mai e Virgin Australia i he toi kuata ki he waa hengi. Pe a e toki whalau pe a pompongi i he hawhi ai waho ata. Aia ko e check ini i he hawhi ai tātaha. O i kai hange koe ne rak tukuat ki mu ake whalau ai pe a hengi. Kau whalau kotoa pe, o amanake talia mo kau whalau pe koe whalau antu he Virgin Australia. E tau mai i he malai wapuna wha motu, i he toi kuata ki he wā a hengi. Pe e tok whalau pe a pompongi, ma wahe taim hawhi a waho ata, pe e check ini i he hawhi a tātaha pompongi. Koe whanongo whalau waka ia, li mai whamui mui taha me kau tā waka Virgin Australia.
Te uteo atu i e taimine whaiwa mako whika wha me Oholei Beach Resort. Me i lawenga tonga, me i meiko ki nao tolu pēni e ngahi resort ko i Tongani, ku nao poupou i lahi whoki a takmamata i Tongani. Ko taha ne sektoa o tokoni lahi ke ekonomika a Tonga. Aia ku kau mai ki aia i Liko Alofa Beach Resort, pa moi Oholei Beach Resort. I he taimini, ko kau tāme au nau e whunga Stacy. Ki nau tolu pē i e takai o noan e nau kau ki tau olunga tokolahi, nau hoka tuen ke whaiwa mako, pe e whakaos aki ai whaiwa tui fio. Mau e kau tāme a i he whunga Stacy i he taimini, te teo e kau whaiwa mako, ke nau laka mai ke whahoko nau whaapapa, ke mea pe whakene a whawhalanglangu e whiwhini, ka koe Miss Heilana o me lotonga puke puke, ai kalauni wafe tahani ma wafe tahano ka Miss Britney Fui Maono. Hoko atu o e pōkalama, ko tui pē te tau tuku pēu te kei ki hoko ai hongfu mau a tuapo. Mō kātaki o Taltal Lelei, ai kau whaiwa koia me me Oholei Beach Resort, me me Lawenga Tonga, pēa moe te teu koia ki he mako. Kau whaiwa mako koia me Oholei Beach Resort. Ko e toko tolu nau i he whunga Stacy, nau tupenu poli mo alan froka. Pamalo atu simana malo abito ai popo te moe kau mai ke pōkalama koia o e whiawhini malo atu ki he tāmea malo abito ai kau mai ke pōkalama koia o e whiawhini ko e mako whakaosi e whahoko atu ia e Pākehā Ola Youth pēr mei nakolo. O atai pe foki ai whamalo ki Mr. Robert Matthews ka mā foki Tonga Power Limited, ka mā foki a Bai Tonga Maid me me he pot ngau e whiwhātau aki mga ngau e kakai, mui consumer, ka mā foki a Katri Polivati pe mui Yummy Treats. Ki 5-Star Finances, ka mā foki a Catalina pe mu makatohi ki Broadcom 87.5 FM, to His Excellency Mr. Huang Huakwang pe me he Bemoy People's Republic of China, Gillis Sullivan, Bemoy Davina House and Convention Center, Kia Beset Maafu, Bemo Tautala, Kia Likwalofa Beach Resort, Kia Son Paong, Bemoy National Pacific Insurance, Kia Waste Authority Limited, Kia Mafo Kia Sifa Pomana, Kia Tonga Post, Bemoy Fast Print, Tokita Sione Ngongo Kioa, Bemoy National Reserve Bank of Tonga, Kia Tonga Airports Limited, Kia Sefo, Bemo Olive Ramanlau, Kia Savoy Dry Cleaning, Bemo JR Hire, Kia Frida, Bemo Joe Lavulo, Kia Tali Eva Inn, Ka Mafoki ai Sunshine Rentals, Kia Rico Tonga Limited, Maitohi Enterprises, Ka Mafoki ai Edgar, Bemo Lolo, Kia Coca Enterprises, Kia Shane and Chris Egan, Kia Blue Banana, Kia Ports Authority Tonga,
Ke Lady Mara with Mara's Fashion and Hair Attraction, ke si Manakami mo Kaungawe, ke Oholei Beach Resort. Papiloa Foliaki, ke Friendly Islanders Hotel. Ke Saya pe mo Mary Fonua, ke Odini Lodge. Yvette Gutenbell Baya, ke Downtown Backpackers. Siangana Palu pe mo Siangana Travel, ke Comfort Zone Furniture. Ke Potang Noa, ke Bose Fashion, ka Mafoki II Proxys New Zealand. Ko e whaiva whao se utautariat ki ai ki he mako, ki e pake o la youth pe me nakolo, ko mo whainga maalia pe, pa mo lava mai ki Stacey. Ko e whao sien na kau whamau o e whaiva ko ia ai mako. Ko e pake o la youth me nakolo. Ko penu lan pulu, whatapa lan hinehina, whalan kawei lan hinehina, peka nau sislau si i he uma pe mo konga loto, pe mo nau kahoa kakala. Yuthia pe me nakolo sai pe kai toi famanata pe ke kai nga me he yo tu baho ko tu pe bu hange ni ha ki fai ba ko nai me contemporary sai pe kai ko le ki committee ke na to ai ha ki category ma ke ki nga hi contemporary moves pe he ko he tau fo to fa kau kau ya tu ya e minister ba mo ni committee ki he whaiva ko ia o e wike kahau. Ka e whamalo atu heni ki e ngahi kulupu kotoa pene mo kau mai ki e whiauhi whaiva mako ko ia o e whiawhini.
Ko e konga whao si ko ia o e whiau hea ngahi kulupu whaiva, ngahi kulupu floor show. Ko e whaiva tui whio, aia ko e ngahi te whito ene u whahokoa e whamaka ko ia e he kau whamau. Ai whaiva tui whio, ko e poto i whaiva, ko e ngahi te whito i haka whatonga. Kau maafo ki tuha ai wholahaka pe mo e taanga, ko e wakai whaluku fua ko ia e kau whamau, kau maafo ki ai te unga. Ko e ngahi pale ko ia ki he whaiva tui whio, ko e ikuna tene ave ia panga e fit ngeau, ko e ua panga ni mangeau, ko e tolu, ko e panga e tolu ngeau. Ko i he funga Stacy he taimini e kau tā mea ko ia pe mei he Likualofa Beach Resort pe mei Kanokpolu, teu ki he whaiva tui whio ko ia ko naulava mai moia pe mei he lausi i ke whahoko atu maa ki mo tolu. Teu mai he tua o Likualofa e Pakiola Kids pe mei Nakolo, Fika tolu ko veve e o tau whaahau me kol kakala me tatau motonga. Wha ko Oholei Beach Resort me lawenga tonga pe a whaosi he Pakiaola Youth pe a me Nakolo. Ko e whaiva tui whio ko he funga Stacy. Ko e kau whaiva ni ai matatahi ko ia o Likualofa pe a me Kanokpolu. Ko e teunga o e kakai tangata, ko e tupenu pule hamoa, Sislow Si, kau mafoki ko e whanau whewhine, ko e tapai ngatu. Pako nau mau i he funga Stacy. Mo kata ke o paspasi mai, Likualofa Beach Resort, me Kanokpolu, mo e whaiva tui whio. Toko walu ai whanau tangata, toko ona whanau whewhine, whahoka nau whapapa e taimini. Kolopuene Likualofa Beach Resort me Kanokpolu. Ko ngā whaoseni e kātanga e whewhine, ko e whaiva tui whio.
whai wai pia mai matatahi liku alofa. Whamalo atu ki he kaumai ke po kalama ko ia o e whiawhini. I he nau whaiwa whakaosi i he whaiwa tui whio. Aia ko e tātu kueni a e whiauhi ko ia o e whiawhini ko e category whaosi ko e whaiwa tui whio. Ka taki o teu mai e paki o la kids pia mei nakolo. Whika tolu ko e vewe e o tau whaahau me ko kakalame i tatanga motonga. Wha ko e Holei Beach Resort pia mei lawenga tonga. Pia whaosi e paki a ola youth pia mei nakolo. Ai whaiwa tui whio, pia mo e whaiwa ko ia o e whiawhini. Kei o atai pe whoki ai whamalolo to honga ki he ngai kautaha ko iau nau whaitokonia ai po kalama o e wiki katoanga o e heilala ki he pure angatonga i he category ko ia o e sponsor i he heilala elite. Kau maa whoki a Lovely Maka pia mo e kaunga o e ko ia e Fiji Airways. Kia te Vita Palu pia mo e Rio Tonga and Palu Aviation Limited. Rizvi Jurangpati, Pemoi Tonga Communications Corporation, ki he Digicel Tonga, ko ki nau tolu i ngai kautaha i he Heilala Elite. I he Platinum, ki Daniel Hansen, Pemoi Bank of South Pacific, ki Mr. HK Yo, Pemoi MBF Bank. Ringo Fauliu, Pemoi Home Gas and Tonga Gas, Pemoi Saya Moe Hau, ki Hello Maile Lodge, whamalo atu i he ngahi tokoni, ko muwhahoko, ki he pō kalama ko ia o e wike Heilala. Kadaki o teu mai e paki o la kids pia mei nakolo ki he whaiwa tui whio. He tua koia e paki o la kids teu mai ai vewe e o tau whaahau me he kolo kakala mei tatanga motonga. Kadaki ko mou maupe pia tai mai e whasi koia o e paki o la kids ki he nau whaiwa i he whaiwa tui whio. Malo. Ngai whanau e toko honga fule punga Stacey kai Pakiola Kids. Toko ni mā tangata, toko ni mā whewhine. Whanau whewhine unau pule taha lan pulu pe mo nau ki kia lan hine hina. Kai mo longai whanau tangata e toko ni mā mahalo koi whanau lau tohi pule anga eni. Nau poto au bito i e whaiwa, ka koe e whaiwa tui whio mei na kolo.
paki ola kitsia pe me na kolo malo apito ai ke ai whanau koe ni. Ko tui ka pau te mo hoko kau mai pe ki ngai po kalama o wiki katoanga o hei lala. E te mohanga o whaahowale a oholei ka o maa foki a liko alofa I ho mo poto I whaiwa. Whamalo atu ki he mātua ka o maa tau whanau. Malo apito a hono tukuange ki kau mai a whanau ki po kalama ko ia o e whiawhini. Aia ko e whikaua ia I he whaiwa tui whio o e whiawhini. Ko e pakiola kids pia mei na kolo. Ko e whikatolu ke teu teu mai kia e vewe e o tau whaahau me kolo kakala me I tataka motonga. Ko e tolu Aia koe wha, koe Oholei Beach Resort me Lavenga Tonga pia whaosi e Pakiaola Youth pia me na kolo. Koe konga whaosi fokieni o e tau pō kalama koe e ngahi whiauhi ngahi kulupu whaiva pe koe floor show pia kuwawe pe ai alo ai pō kalama. Koe mau pe ai vewe e o tau whaahau me ko kakala me tatau motonga mo kataki o lava mai ki Stacey. Koe pule whaiva foki ai vewe o tau whaahau me ko kakala me tatanga motonga ko Samuela Matakayongo pia ko e punake ko veleveni o kusi malo au pito ai kau mai ki ngahi po kalama koia o wiki katoanga o hei lala. Whamalo atu heni ki e matanga malo au pito no kei nofo ia mai ai holo whamanato Queen Charlotte. Whamawhana pe ha te tuu mai pia me funga Stacey. Kapau ke iai hakakai ke nau wakaiange ki e te ngā ue pa mo te whaiva o pamanaki ke whahoko. Ko e vewe e o tau whaahau, ko e tā mea ai vewe o tau whaahau me he ko kakala me I tatau motonga ko nau I he funga Stacey. Pea mo nau whaiva whaosi ki he whiawhini I he whaiva tui whio. Teu mai pea mo Oholei Beach Resort ka maa foki ai Pakiaola Youth pea me na kolo. Whamalo ai peheni ki he Tonga Power Limited, ka mafoke by Tonga Made, Yummy Treats, pa mo 5-star finances, Broadcom 87.5 FM, pa mo People's Republic of China, ki Davina House, pa mo Likolofa Beach Resort, ki National Pacific Insurance, ka mafoke Waste Authority Limited, ki Tonga Post, pa mo Fast Print, National Reserve Bank of Tonga, ki Tonga Airport Limited, Savoy Dry Cleaning, pa mo JR Hire, Kaumafo ki Tali Eva Inn, Sunshine Rentals, Rico Tonga Limited, Vaitohi Enterprises, Moikoka Enterprises, ki Blue Banana, Kaumafo ki Ports Authority Tonga Limited, Mara's Fashion, Hair Attraction, Oholei Beach Resort, Friendly Islanders Hotel, Olini Lodge, Downtown Backpackers, ki Siangana Travel, Comfort Stone Furniture. Mokataki o Taltalelei, ai whaivatui whio, ai vewe o tau whaahau, pea mei he kolo kakala mei tataka motonga. Ko e pule whaiva, Samuela Matakayongo, pea ko e punake ko veleveni o kusi, he nau whaiva whaosi ko ia o e whiawhine. Whunga Stacey I he taimini ko e kau whiwhine toko nima, I mui o nau tua ko e kau tangata e toko wha. Te unga whakalala pea e whanau whiwhine, pa ko whanau tangata o nau sislausi, whalani ka veinehina mo nau kahua kakala. Nau tauti whakilalo I Stacey ke whahoko e nau whaiva tui whio. Kau tāme anko e ve'e o tau whaahau mei he kolo kakala. Whahoko e nau whaapapa.
Bebe o tau whaahau me he kōka kala me te takamotonga pia moe nau whaiva tui whio koe nau whaiva whaosia ki e whiawhini. Whamano atu ki he kalapu bebe o tau whaahau ki he pule whaiva Samuela Matakayongo kai o maafo ki ai punake ki a Veteveni o Kusi i he whaipopoua mai ko ia ai pōkalama o wiki kātoanga ko ia o hei lala. Teu mai ai whaiva tui whio a Oholei Beach Resort pe mei Lawenga Tonga pe tātuk mai Pakiaola Youth pe mei Nakolo ko e whaosia o e tau pōkalama ko ia o e whiawhini. Toi whamanata tai pefoki ai ngahi pōkalama toi ngā ko ia pōkalama wike hei lala ki toi ngā wike ni e whiawhia pongpongi tu site kono nima o siulai ko e mis hei lala tau olunga ia i holo whamanata kuin salo te taim fitu e whiawhi. Pule lulu koe whainolo ia e Tonga's Got Talent ki Digital Square. Kau maafo ki e fitu e whiawhi koe whiauhi hiwa kakoholei pa mou. Koe South Pacific Evening ia he holo whamanata kuin salo te he taim fitu e whiawhi. E tale niti sarong pa mou Island Creation. Pea whahokolewa ai ball pa mou whakalauni o Miss Heilala. E whiawhi whalai te he taim e fitu e whiawhi. Ko e tikite ki he polo e wiki kātoanga e hei lala he whiawhi whalai te upanga e tau noa. Ko i he funga Stacey he taimini e kauta mea koia ai Oholei Beach Resort pia me Lawenga Tonga. Pia koe ni kuo lava mai pia moe na kau whaiva ki e whaiva whaosi koia o e whiawhini he whaiva tui whio. Hiri eni patok tātuku mai ia e he Pakiaola Youth pia me Nakolo. Ai pōkalama ko ia o e whiawhini. O kau mai ki he popo, ki he whiauhi floor show o e whiawhini. Ko e whaiva whaosi pokia a e Oholei Beach Resort ki he whiawhini, he whaiva tui whio,
te tau tatari heni ki he tātuku koia o e whaiva o e aho. E a whini, e tātuku atu ia e he Pakiaola Youth Kolo. Mai ni ki he konga whaosi o i whaiva atu i whio, whaosi atu ia he tō tupu kai ai Pakiaola, me nā kolo, pia koe lawa i pia e whiauhi koe ke whiawhini, ka hiri i pia, e hoko atu i pia ki a lea whamalo, e whahoko atu ia e sione whinau moala mawhi, pia mono whoa ki atu ai pia, e ngahi pāle koe ia i e whiauhi e whiawhini, aia koe solo, ti weti, koe hiwa whakakulupu, pe whoke tau olunga toko lahi, whaiva mako, whaiva tui whio, whahoko e whapapa i he taimini. Pakiaola Youth me Nakolo. Ia pe meina kolo, malo apito kautangata ke maho mo wivi he longo a pe mo e whakakeke, pe mo e whamawhana ki he tau olunga ko ia ai whanau whiwhine, malo apito ai kau mai pe ko e whaosi fokia o e kau whaiva i e whaiva tui whio ko ia o e whiawhini, pe ko e ngata ia a e tau whi auhi. Tukangi pe mua e whainga malia ke whahoko e kau whamau a e nau ngawe, pe e whahoka tai pe foki ai tukunga ko ia pe moe ola
o ngā ue o e whiawhini I he hiri pe ma ngā ue ko ia ai ongo ātita ka o māwhoki ai sea o e kau whamau ai a ko e whawhawhonga ia o hapai tahawa ko vili manopangai hingano o klotonga sea I kau whamau he whiawhini. Whamalo atu ki he matanga, malo apito ai kei nofo ia mai ai whiauhi ko ia o e whiawhini. Whamalo atu heni ki he tupe mua ki uto e whamalo ia whao siatu ai ngahi kautaha ko ia o nau whapaanga ai wike katoanga ko ia o e hei lala pea hiri ko ia te u whawhe iai ai tokoni pure ngawe ko ia pot ngawe tak mamata atonga sione fina moala mafi ki he lea whamalo ko ia o e whiawhini pea koutui he taimi pe ko ia hiri ia ko mau mali e ngawe ai kau whamau pea moe ongo ātita kau maa whokesea kau whamau kai whahopatu ai ola I he whiawhini. Whamalo atu ki he pureanga tonga I e sponsor group ko ia o e Heilala Elite. Thank you to the government of Tonga, to Lovely Maka and Fiji Airways, Devita Palu and Real Tonga and Palu Aviation Limited, Rizvi Durangpathi, Tonga Communications Corporation, as well as Digicel Tonga. And those are those companies that with the Heilala Elite sponsor deal. In the platinum is Daniel Hansen and Bank of South Pacific, Mr. H.K. Yo and MBF Bank, Ringo Faliu and Tonga Gas and Home Gas, and Saya Moihau and Lomaile Lodge. In the gold category, Mr. Robert Matthews and Tonga Power Limited, by Tonga Maid of the Ministry of Commerce and Labour, Katri Bolivati and Yummy Treats, as well as 5-Star Finances. Catalina Tohi and Maka and Broadcom 87.5 FM, His Excellency Mr. Huang Huaguang and the People's Republic of China, Ms. Liz Sullivan and Davina House and Convention Center, and Peseti Ma'afu and Likwalofa Beach Resort in the silver category. Also included in the silver is Sione Baongo and National Pacific Insurance, Waste Authority Limited, and Sipa Pomana and Tonga Post and Fast Print. National Reserve Bank of Tonga and Dr. Sione Ngongo Kioa, Tonga Airports Limited, Olive and Sefo Ramalao, the Savoy Dry Cleaning and JR Hire, Dalieva Inn with Frida and Joe Lavulo, Sunshine Rentals, as well as Rico Tonga Limited, Maitohi Enterprises. Supporting sponsors are Mr. Edgar Koka and Lolo and Koka Enterprises, Chris and Shane Egan of Blue Banana, the Ports Authority Tonga Limited, Lady Mara and Mara's Fashion and Hair Attraction, Simana Kami and Ohole Beach Resort, Babiloa Foliaki and Friendly Islanders Hotel, Saya and Mary Fonua of Olini Lodge, Yvette Gutenberg Bayer of Downtown Backpackers, Siangana Palu and Siangana Travel, Comfort Zone Furniture, Bodang Noa and Bose Fashion, as well as Aprox's New Zealand, Scenic Hotel in Fuamotu, Every Season Security Services, Suliana Afiaki and Suliana's Polynesian Dancing Studio, as well as Stafford Aho and the Rising Sun Travel, Lady Maria from Australia, the Tonga National Rugby League, Tourism Tonga, Little Italy, and the Tonga China Friendship Association. Kataki kau whawheheni ai tarekita koia tokoni o pot ngā ue tak mamata ke sione whina moala mafi ke whakakato mua ai lea whamalo o e whiawhini kone hiri pe koia ko tui mo e mau mali e ai ngā ue ai ātita kau maa whokesea e whamau pea mo e kau ngā ue koia ai pot ngā ue tak mamata pe whahakot lewa ai ola sione whina moala mafi. Malo Vito. Malo. Hello. Ko kore ke u whakatapu ko se a whaki e MC e whiawhini. Katak peka e. Loto a koe ke I whamau pe kau whamau ko kore ke uwhanga I whakatapu ko se au whaki e MC e whiawhini e mele nai te kamatanga e proklama
Kai ki whakahua tua ki whakahoa koe ni. Koe whakahoa koe ni ko ki whakahoa tue ki whakamalo whakahoa atu e minista ka mai por ngau e takumata atonga. Se nisi sika Pepe po ke Palestine ko kata takumata atonga Tonga Tourist Association. Pepe ke komiti na whakarere polo kalama wike hei lala. Ai whamalo i ki nau tolu no kātoa na nau kau mai ki poloklama ai pōni. I e ngahi whairo whakatonga. Pea kautui koe taha ai ne poloklama o tukanga ke ai e potunga e takumata. Koe wike hei lala mahalo mo mea e pehe oi mai ka ainga ko hono tua tolu ono e ai koe tau e tolu ono no whakahoko mai poloklama koe ni. Pea pea no ngahi uhinga mo mawha na whakahoko ai poloklama koe ni. E whakahoko poloklama koe ni e pot ngai tak mamata koe uruaki ke tokanga ne kina ngā au e whakatak mamata i tongani. Pea ko hono wau ke kaunga kau i he ono kātoa mai o e aha whakahifo e tamaturi. Pea koe tui koe kātoa mahu i ngai ki hi whanuani. Ka ia po ni uni hanga whakahilonga i e mea mahu inga e ua. Ulu aki koe whainga ke tauhanga o tauhi, o whakatolonga, o taurunanga whakawhanua mo e tau mau kua tau whakaholo. Pea koe tui koe mea mau i ngaia o whakahoko ai ngai poloklama tāalunga, pe pehe ke ngai cultural nights, mo events, koe tau whainga ke whakatolonga e taurunanga whakawhanua. Pea koe tui mau i ngai ai e kau whlau kewa, pe pehe ke ngai whanua ke ke hoko ai mea koe. Mea pāko i ngai whanua i mamani hoko ai, tau whito tau ngai whanua kau ngāpi, o more na ngai lea whakawhanua, more na ngai unga whakawhanua, i tonga ni tau whakaau ke tauhi mo whakatolonga. Ka koe tui koe ngai whaonga koe te tau whai aki, koe tau whengi whakahoko ngai poloklama pēn, tau hanga whakai ai mo tau utuku, ai ana whakahoko ai poloklama ki he tāalonga ke whilo ngai whanau, he poto Peru, e kua osi o whalaite. Ka koe tui koe taha ia whaonga tau whenga, ke ose a tau e whia me i heni, o kei hoko pē tau ngana whakawhanua, mo tau mai whai whakawhanua, e tau mai lea whakawhanua, ki he tau tupu, mo tau kakai, i he hoko mai komu i mui mai e tau tolu e tau mai whanau, u whangai whakatapu. Kei kei i e pōni, koe whamalo ma wahi ke ngau tolu ngau kau mai, pa kore mua ke tau ki paspasi, a ki ngau tolu no tō pēna pe kōnse ko. O tui nau kōkō lai, e whakatolonga tau kai poloklama koe ni, ka koe ngai whaiva, mo ki nau tolu e ngai solo dance, koe whaiva tāuta, ka koe me ngai floor show, ka koe sio, lawe i atu te na simana nesi, me i e honei paspasi atu, maolo o kōkō mai, ke se maafu mei mui ni he, me i e liwa lofa, whakamalo o kōkō mai ka poloklama e pō. Ka mo motolu ka atoa ngai grupu, ka taka, ka ke lava ke whakalau ki noa ka kau whamalo. Ka ko whiawhia ma mahe pōnio ki heni pe a moe. Ka ngata punake goia, na ne ame tau whaiva ke South Pacific Festival. Whaleti, mo ki pasasi na whaleti mea pe heni ki a whii. Kau tui ke, kau whiawhia o mea heni whaleti, ke mea tōru, ke tau whainga ke whakatolonga, e tau whaiwhakafonua i tongani. Ka kau tui, mahalo e tau e nima noa me he tau ki whaamu ke hoko atu. Kapate tau sio ki mu e taka ni manoa ko hiri ko tui mahal kai ke heke. Tau tau whaam ke tau maintain ngai whaampen. Kai ke te ufoki mai, te ufamalo ki he Miss Heilala, wafe tahanima taha ono. Kata ke mo ki mea ke lunga ke mea mai mahatanga, riren fui maono. Ko iene ni whawhunga atongani, i he whiri misi e tau kosi, na whahoko ki Cook Islands, kena ni hoko ko second runner-up, Pagau tui ke ambassador rei na tonga, pagau tui kuai ai whaamo ai kau whiwhile ngoni, pagau hai hoko ki ai kalau. Kai kei te ukopai ki lotu kau whamalo, ke sea o e komiti une ai kau whamao, lupe pau, taione, ona po lupe pau taione, i he ngāwe lahi une whahoko, tau ki paspasi pe mua, lupe pau. Kau maa whoki ai kau judges is born. Ona po te poha me whaupula, pehe ki a Gary, pehe ki a
Basa matavi mo kata ko ka ki pas pasi ma basa mata ka ma na to ka ho ke fatongi mama fai mo ni tau ni sila basa matavi tau sila ka mo rea pe pe ko ka sia si pe mo audita o kata ka ki pas pasi mai mo ki na to na o ke fa ho ka na fatongi ya mere nai pe ka MC Teisa Sandy umatea pe mo tubo ka masu na to na no fa me no e tau ni pe papa o fa pe ke tono na mai ka o ki pas pasi mai na to o i pe kai na e kai ne te fra lo o fa fa pe fra ma lo ko ni ka e po ni wa fi ma ba fa ko mai minister ke ki fa ya ki fa to ki ma ba ba e po ni ko tu mai ma fa ka te au ko ki na to ko to pe na pe fo we po e ya na ba re na to au ki pas ya ya ko pare ko ia e fo ki pe e boni uina na to e ke apo ko ko fo ka pare ko ko ia ko ki na to ko to na ka o mai ta ta pe pe to pe fa pe ni mo pe ono o fo ka to pare bon ya ko pa ke me ai ka fo ka to pare ta ki mas ki ai fa ka ia ko ta ma ta to na tu afatu Kada ki sione ko kone tu ke kada kuwa o mai frafe fala lagi o e fini ke lama mai ki he fuma Stacy ka fakakato ai fua ki ko ia ngai pale o e fini ko ni ko ma dia mai ngawe ai o atita ka ma fo ke sea o e ka fa mau Kole ki he whai whalangi o e whiawhini ke ni whaki mua ai ngahi pale ko ia ki he sivihiwa ne kamata aki ai po kalama. O ku whahau mai ka te au, o ku mapale ko toa pe ai ki nau tonu ne nau kau ki he whiau ki he sivihiwa ko ia o e whiawhini ko ngahi pale ke toki mawa teo pia me he office ko ia o e tak mamata. Ka koki mo tonu ko ni te ui atu na mo kau i mapale ke mo kataki whawhiof mai ki mua ke mawe pe ai whoaki pe kono mai ka whawhofonu. I he whiau i ko ia sivihiwa tautau toko taha pe ko e solo singing competition. Ko e tolu o ku kataki ko e ku whahoko mai na e waheua ai ongo kalasi, via kalasi ai young solo na mo e kalase tanga ko adult solo o whate whito ia i hana ngahi tau. I he young solo singing competition ko e tolu mau ia e Lilian Fatai. Lilian Fatai o kukei a Lilian Fatai. Aia ko e tolu ia i he young solo i he whiau hihiwa o e whiawhini ko tolu mau ia e Lilian Fatai. Ko e ua mau ia e Marieta Kawaka. Marieta Kawaka ko Marieta Kawaka ni aia ko ia na e ua i he whiau hiwa solo ko ia i he young solo category. Pea ko i kuna o young solo singing competition o e whiawhini ma uia e Lutolofi Lui. Lutolofi o si foki a Lutolofi ki veitongo Ko e adult solo singing competition ko tolu i ai ma uia e Josh Vea.
Proud Mary. Ko tolu I he adult solo singing competition Mauia e Josh Bear. Ko e wa o Mauia e Salote Centuri. Salote Centuri. Iyo ko Salote iyo ku lava mai. Pea koe ikuna I he whiauhi ko ia o adult solo singing competition o e whiawhini o Mauia e siwi wahamama o whangpo. Ko e whiauhi hiwa ko ia o e diweti, ko e diwet, ko e tolu, ne tolu ai a ungatea fustua pe movieta sia sau. Ungatea fustua me kolomotua ka mafo kia vieta sia sau me kolomotua na lotonga fayako I he ex community school abau ogna ke I heni pe kona fafofonga. Ko e wa ko Ana Malia ne yufi pe mo kanisi ne yufi. Ko Ana Malia pe mo kanisi ne yufi ta honfu maono mo tau ta fitu pe me watu ko e ua ia I he whiauhi duet singing competition ko ia o e whiawhini. Ko I kuna ko ia I he whiauhi o e singing competition I duet o mauia e siwi wahamama o whangpo pe mo toa moala. Ko e siu ko e konga whakaosi ko ia o e whiauhi sihiwa o e whiawhini ai ko hiwa ia ko e ngahi kulupu nai holo pe ngahi kulupu o toko tolu pe ai au nau mau pale katoa ko e tolu ko e Fatai Sisters pe mei kolofo o. Ko e Fatai Sisters pe mei kolofo ko ki nau tolu o kutolu I he sivihiwa ko ia ai ngahi kulupu. Ko e whanau ko e ni ko Maria Betty Fatai tau hiwa ka umafo ka Anne Marie Fatai tau hongfu maua pe mo Lilian Fatai tau hongfu mawha. Malo au pito Ana ai teu o e whanau. Ko e ua I he whiauhi hiwa ko e ngahi kulupu ko e Kauwaka family. Kauwaka family pe me hautu. Tale niti ia au pito ai kakai o tonga tapu nima. Ko e whafofonga eni o e Kauwaka family. Ko kinau tolu na e ua I he whiauhi hiwa ko ia ai ngahi kulupu. Pea ko I kuna ko ia o e hiwa e ngahi kulupu ko e Centuri crew from Papua and Nakolo. Centuri crew ke I heni hataha. Maria Nakolo. Kau pea Nakolo ia he whiauhi kotoa pe he poi. Nau hiwa, nau toi taolunga pea. Mau katoa pe Nakolo, pe kai ngai me yo tuku aho. Ko I kuna ni o e whiauhi wa ngai kulupu ko e Centuri crew. Whamalo he ni ki he whawhi whalanglangi, malo apito hono whaki o e pale. Thank you. Ko ukole he ni ki a tuko a me e tuita whaupula ke katakmua o ke mea mai ke whaki ai konga hono ua ko ia o e ngahi pale o e whiawhini. I he whiauhi ko ia o e ngahi whaiwa. Ko
Ko le atu ki he whafafonga ngahi kulupu floor show ke mo whakawhiofi mai pe. O kuiai pe foki pe amoe consolation prizes ai ngahi whiauhi ko ia ai floor show. Ba te ukamata ui atu pe i he consolation prizes. Pe atoki ui atu ai kawikuna ko ia o ngahi whiauhi. I he whiauhi floor show ko ia e ta olunga tokolahi. Koe consolation prizes o takpanga i e te au. Koe Pakiaola Youth me Nakolo. Nakolo. Hela ia Nakolo ia. Pea moe Oholei Beach Resort. Koe ongo consolation prize ia. Koe e whiawhini i he tau olunga tokolahi. Hauha whafufonga o e Pakiaola Youth. Pea moe Oholei Beach Resort. Koe pale pe ia o e kau mai ke whiauhi koe paanga e te au. Koe tolu i he whiauhi ta olunga tokolahi. Koe tolu pe moe pale paanga e tolu ngeau. O mauia e Pakiaola Kids ki Nakolo. Pakiaola Kids ki Nakolo, paanga e tolu ngeau, koe tolu ia i he whiauhi ta olunga tokolahi. Ia hataha ke whapafongai mai e Pakiaola Kids. Koe ua i he whiauhi ko ia ai ta olunga tokolahi, koe Likualofa Beach Resort, pale paanga e nipangeau. Koe whafafonga e ni o Pakiaola Kids, ai koe tolu i e whiauhi me paanga e tolu ngeau, i he ta olunga tokolahi. Koe ua i he ta olunga tokolahi, koe paanga e ni mangeau, koe Likualofa Beach Resort. Pea koe ikuna ko ia i he whiauhi ai ta olunga tokolahi, o mauia ke vewe e o tau whaahau ki Tatakapotonga. Koe whafafonga e ni o e kalapu vewe e o tau whaahau. Ko nā tolu na nā wikuna e whiauhi tau lunga tokolahi pānga e whitngeau. Koe whaiwa honoua, koe mako, koe consolation prize ki e mako, pānga e te au, koe Pakiaola Youth, pia mo e Pakiaola Kids. Pamaloa tu ke kauleka pe me Nakolo. Nakolo, whakawhiowhi mai peki mua he mu mau pārepe. Koe consolation prize, tak paanga e te au, ki he whaipa ko ia mako, mauia ki he Pakiaola Youth, ka mafo ki he Pakiaola Kids. Mo motolo whakamohe kaureka, ka mo ha motolo mai nau pale. Ko tolu i he whiauhi whaiwa mako o mauia ki he Oholei Beach Resort. Pānga e tolu ngeau, Oholei Beach Resort, na mapaha whafofonga, mo to'o mai, na a whaiwhai pia tau mohe. Ko e tolu i he whaiwa mako, pia mo e pale pānga e tolu ngeau, ko e Oholei Beach Resort. Ko e wā pale pānga e nipa ngeau, mauia e vewe e o tau whaahau. Pea ko i kuna ko ia i he whaiwa mako, pea mo e pale paanga e whitngeau, ko Likualofa Beach Resort, me Kanoporo. Ko i kuna ia e whaiwa mako, mauia ki Likualofa Beach Resort. Ko e whaiwa whakaosi, i he whiauhi floor show e whiawhini, ko e whaiwa tui whio, a kuto e consolation prize bekia i e Pakiaola Youth, pia mo e Pakiaola Kids. Mo mai. Ko e kau whewhine ni malo apito homo lava mai o
kau ki pou ko ia e ngai whaiwa e whiawhini. Koe Pākehā Ola Youth, pia moe Pākehā Ola Kids. Koe tolu i he whiauhi whaiwa tui whio, panga e tolu ngiau, Ohlei Beach Resort. Koe tolu i he whiauhi whaiwa tui whio, koe mauia, pia moe pale panga e tolu ngiau, ki e Ohlei Beach Resort. Koe ua, i he whiauhi whaiwa tui whio, pia moe panga e nimangeau, o mauia ki Likualofa Beach Resort. Pea koe ikuna o e whaiwa tui whio o e whiawhini mo e pale paanga e whitngeau, vewe o tau whaahau me kolokakala me tatakamutonga. Ko maa e lue a kau whaiwa a vewe o tau whaahau. Vewe o tau whaahau, ko kina tol na nau ikuna a e whaiwa tui whio. Whamaloa tweni tupo ame, malo apito, ko e lama kakatoia a e whoaki o e whiawhini, ko kole atweni ki a Simanakami, ke katak pe mua to e lava mai, o whaosi e tau po kalama a ki haloto ki mua patau mātuku. Ata e whamalo, ko hiko ke nofo ia mai e tau po kalama o e whiawhini, ka tau whaosi, manatui, hoko ata e po kalama e wiki kātoanga o e hei lala, i he e whiawhi a pongpongi, i he holo whamanato kuinsalo tepe. I o gata pepa ki whakamanatu ke ngahi consolation prizes nau lawe kia ne nai. I nau tolko tope na nau kau mai ke whiauhi. E maho mo pare a pongpongi me ofisi e pot ngawe takwa mata. Wat whakene, I would like to acknowledge to konsea ki he kau whakamau, mano pangai hingano, kau whanga me hapai, malo mo ai ngau, e pa whakapapo, mo ki paspasi mai mo a mano hingano. Nau whakahoka polo kalama koe ni lolotonga wike i lala, kau whamalo ke ngawe lahi me whakahoko. Malo apito. Ke tau lotu. Tamai mafi whawhetai kia te koe. Lava rei ai polokalama he pōni. Fia se o maukainga peke kautaki polokalama. Ko lotu kia te koe ke malo isi kakaini. He nau foki ki o nau ngai api mo nau ngai family. Tāpua ki i nau tolu. Mau whamalo mo koreni he huafa pe o alo. Ko sisi o Christ. Amen. Pea koe kakato ia o e katoanga koe ia e whiawhini me holo whamanatu ko Kunsalo te i he whiauhi koe ia o e hiwa pe whoke floor show a ia koe hiwa tau totaha, hiwa tiweti pe whoke hiwa whakakulupu ka umaafo ki ai floor show koe tau olunga tokolahi whaiwa mako mo e whaiwa tui whio. Tupe mua ke te tukua te ola ko ia o e whiawhini. I e hiwa tau tō taha pe ko e solo. Nei wahi ke konga lalahi e ua ke longa i whanau mo i kakai lalahi. Aia na e whika tōlu ki ai a Lilian Fatai. Pea whika ua ki